Pan raan dït acie nhiëër pïu thok, ɣok aa miën wäär ciɛlic tëthiäŋ tën kɔc riääc. Man raan ŋuɛ̈ɛ̈n acie nhiëër pïu thok, ɣok aa miën wäär ciɛlic tëthiäŋ tën kɔc riääc. Man raan dït acie nhiëër pïu thok, ɣok aa nhiëër në wäär ciɛlic tëthiäŋ tën kɔc riääc. Man raan ŋuɛ̈ɛ̈n acie nhiëër pïu thok, ɣok aa miën wäär ciɛlic tëthiäŋ tën kɔc riääc. Yïn beautiful këdië, Abu Falaja këdië, Tawila këdië, yïn alawa sukar galbi halatu, këdiën piɔ̈u yïn nyaar. Beautiful këdië, Abu Falaja këdië, Jamila këdië, yïn alawa sukar galbi halatu, këdiën piɔ̈u yïn nyaar. An engineer dun Makuer, dudu wan Sultan Makuer gɔl, an acï nhiëër Abu Falaja nyan niɛl niɛl, Pakam guɔl nyan niɛl niɛl. Abɛ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r cït wai lɔu, Kuɔrial Network nyan Sultan Matur Ruɔp nyan cɔl Ajiëër, alatu Ajiëër. Abɛ̈ŋ nyan pan Ruɔp ë gör. Ajiëër Matur nyan Paguda Juɔŋ, tïŋ pan Macɔn Awut, nyan mama, apen bɛ̈ny cuaar Marial man nyan pan Mathiaŋ Ajuɔŋ, acï wun cɔl Manhom Nhiaar. Nyan cɔl Ajiëër Matur nyan Paguda Juɔŋ, tïŋ pan Macɔn Awut, nyan mama, apen bɛ̈ny cuaar Marial man nyan pan Mathiaŋ Ajuɔŋ, acï wun cɔl Manhom Nhiaar. Bï ya tïŋ dun ë Makuer, engineer dun ë Makuer gɔl man raan ŋuɛ̈ɛ̈n, Sultan Makuer gɔl mɛn. Nyan cɔl Ajiëër acu lɔc, bï ya tïŋ Aɣɔc Majiëër, Ustaz dun ë Makuer gɔl, engineer dun ë Makuer gɔl man raan ŋuɛ̈ɛ̈n, Sultan Makuer gɔl mɛn. Engineer dun ë Makuer gɔl, Atit dun ë Makuer gɔl. Engineer dun ë Makuer gɔl, Ustaz dun ë Makuer gɔl, acï puc, ku acie puc cï yen ciɛɛŋ baai, abï kɔc rac gup kɔc lueel ruai. Dude raan cï nhom bak ku ye maksul, abï ruai muk nhom apath. Ruai aŋɔɔr Honorable Zakaria Matur Makuer kaman Macɔt, Athir Marial Arɔl. Ku Sultan der Makuer gɔl Makuën Ayil, ke Mandut Adol Makɔi, ku dhɔl bɛ̈ny Makuer gɔl kek Aduel Ɣɔk, Acol Dhiɛu Matuet, acï ruai looi ë pian tök, buk ruai ke wun cɔl Niɛl Niɛl. Engineer Bol Dhɔruai, Macol Bol, Aɣɔc Mabir raan ɣer puɔ̈u, ku man mïth Cakai Akɔŋ Macol Nɔi, acï ruai lueel ë bïk muɔɔr cien athiak, muɔɔr Mabil, ke cï raan ye dac looi. Father Benjamin Madol Akut Bol, ku Martin Wal Makër Manyaŋ mɛn yï Magedit, Paki Makuer gɔl, kek lɔn dhiëu man dhodit yïk Bil Mac, Pilot gɔl Makuer gɔl, ku man miɛth ke Ayan Marial Makër man Ater Macɔt, acï ruai looi pian tök buk ruai ke wun cɔl Niɛl Niɛl. Yïn engineer Magël Dɛu, Madiŋ Mabur, Madiŋ wek man Majuk, nyan Adɔŋ Makër Yaŋ awek dhok alɛc, në kɔc wek kɔc kaya, dhaman an mutac wek. Diktor. Akim Makuer Gɔl, ku Agum Mɔr Wil Man Ayual, ku Nelson Luaŋ Ajɔk, Maluaŋ Makuer Gɔl, wek wei luth Job Agɔk, ku ma ɣɛr tit tɔ̈ köl nyin Makuer Gɔl, ku man tïŋkë, col lɔk tɔŋ ma ya ya cï ruai loi ë pian tök buk ruai ke wun cɔl Niɛl Niɛl. Në nɔr bul acɔt, gadi Maniɔŋ Rɛɛc, Patiɔp Awan Muɔr Kuau, pan adun dim dɛl ëbën. Ku wïc athiɛɛi, ku bï panda yï jal liɛɛr pan nyan kuny, adin Maniɔŋ Rɛɛc. Në nɔr Makuei bɛ̈ny cuar, pan cuar Marial bɛ̈n, yï Malɛn Athoi bɛ̈ny, yï Malɛn Amau bɛ̈ny. Ku wïc athiɛɛi, ku bï panda yï jal liɛɛr pan nyan kuny duɔn apen bɛ̈ny cuar Marial. Diäär pan ë Macɔn Awut, wok dïc ajiëër, ajiëër, nyan yï Athim buk Taban ë ruɔk. Nyan yï Col Muɔny ŋu köör Ajoŋ Nɔk, ku maar atony ciec ruɔk. Nyan yï Gɔl Atuɔt, nyan yï Makër Makuën Cuɔl Majɔk. Ajiëër nyan yï Madul Makër ruɔk, ku Alfred Kaman ruɔk, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Nyan yï Gɔl Atuɔt, nyan yï Makër Makuën Cuɔl Majɔk. Ajiëër nyan yï Madul Makër ruɔk, ku Alfred Kaman ruɔk, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Mar kua diäär pan ruɔk köör diäär Pagut Ajuɔŋ, cïk mama Ajak Malual Aburɔk, ku yar cï man wei ye panda akec, kua panda Marial ku lɔŋ kua göl dɔny, kua duni col, kek a wut cök ŋuɛt abath nyan cak muk apath, ajiëër nyan duɔn cak ŋiɛc wɛɛt, en cuk nhiaar wok cï nyan kɔc ril nhiaar. General Makur Mayɔm Mayath, ku Honorable Abraham ɛn kuny adhil, yïn ë dït alɛi, jur ajiëc kɔptin ka cɔl Makuër, wek aa kɔc ë kɔc ke yɛn. Uncle Maguët, apur guɛt yïn aca dɛɛt puɔth thɛɛr, ba thukul gɔ̈t ba thaap. Yïn Nyalɔŋ Manyiël Riak, yïn aca loor nyan kai, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Hey, yïn Nyalɔŋ Manyiël Riak, yïn aca loor nyan kai, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Professor Keza lecturer. What Advices Music. Gok Alam International. Man raan dït acie nhiëër pïu thok, wok aa miën wäär ciɛlic të thiäŋ thïn kɔc riääc. Man raan ŋuɛ̈ɛ̈n acie nhiëër pïu thok, wok aa miën wäär ciɛlic të thiäŋ thïn kɔc riääc. Man raan dït acie nhiëër pïu thok, wok aa nhiëër në wäär ciɛlic të thiäŋ thïn kɔc riääc. Man raan ŋuɛ̈ɛ̈n acie nhiëër pïu thok, wok aa miën wäär ciɛlic të thiäŋ thïn kɔc riääc. Yïn beautiful këdië, Abu Falaja këdië, Tawila këdië, yïn alawa sukar galbi halatu, këdiën piɔ̈u yïn nyaar. Beautiful këdië, Abu Falaja këdië, Jamila këdië, yïn alawa sukar galbi halatu, këdiën piɔ̈u yïn nyaar. An engineer dun Makuer, dudu wan Sultan Makuer Gɔl, an acï nhiëër Abu Falaja nyan Niɛl Niɛl, Pakam wɔ nyan Niɛl Niɛl. Abɛ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r cït wai lɔu, ku rial nɛ̈r wɛ̈ŋ nyan Sultan Matur Ruɔp nyan cɔl ajiëër, alatu ajiëër. Abɛ̈ŋ nyan pan Ruɔp aköör. Ajiëër Matur nyan Pagut Ajuɔŋ, tïŋ pan Macɔn Awut, nyan mama, Apen bɛ̈ny cuaar Marial man nyan pan Mathiaŋ Ajuɔŋ acï wun cɔl Amanhom Nhiaar. Nyan cɔl Ajiëër Matur, nyan Pagut Ajuɔŋ, tiŋ pan Macɔn Awut, nyan mama, apen bɛ̈ny cuaar Marial man nyan pan Mathiaŋ Ajuɔŋ, acï wun cɔl Amanhom Nhiaar. Bï ya tiŋdun ë Makuëër, engineer dun ë Makuëër Gɔl man raan wɛ̈ɛ̈n, Sultan Makuëër Gɔl mɛn. Nyan cɔl Ajiëër acuk lɔc, bï ya tiŋ Aɣɔc Majiëër, Ustaz dun Makuëër Gɔl, engineer dun Makuëër Gɔl man raan wɛ̈ɛ̈n, Sultan Makuëër Gɔl mɛn. Engineer dun Makuëër Gɔl, Atip dun Makuëër Gɔl, engineer dun Makuëër Gɔl, Ustaz dun Makuëër Gɔl, acï puc, ku acie puc cï yen ciɛɛŋ baai, abï kɔc rac ku kɔc lueel ruai. Dude raan cï nhom bak ku ë maksul, abï ruai muk nhom apath. Ruai aŋɔɔr Honorable Zakaria Matur Makuëër kaman Macɔt, Adhil Marial Arɔl, ku Sultan Der Makuëër Gɔl Makuën Ayil, ku man Dut Adol Makɔi, ku dhɔl bɛ̈ny Makuëër Gɔl kek aduel ɣɔk, Acol Dhiëu Matuet, acï ruai looi ë pian tök, buk ruai ke wun cɔl Niɛl Niɛl. Engineer Bol Dhɔruai, Macol Bol, Aɣɔc Mabï raan ɣer puɔ̈u, ku man mïth Cakai Agɔŋ Macol Nɔi, acï ruai lueel ë bïk muɔɔr cïn athiak, muɔɔr Mabil, ke cïn raan ye dac looi. Father Benjamin Madol Akot Bol, ku Martin Wal Makër Manyaŋ mɛn yï Magedit, Paki Makuëër Gɔl, kek lɔn dhiëu man dhodit yïk Bil Mac, Pilot Gɔl Makuëër Gɔl, ku man miɛth ke Ayan Marial Makër man Ater Macɔt, acï ruai looi ë pian tök, buk ruai ke wun cɔl Niɛl Niɛl. Yïn engineer Magël Dɛɛu, Madiŋ Mabur, Madiŋ wek man Majuk, nyan Adɔŋ Makër Yaŋ awek dhuk alɛc, në kɔc wek kɔc ke ya, dhaman an mutac wek. Diktor Akim Makuëër Gɔl, ku Agum Mɔr Wil man Ayual, ku Nelson Luaŋ Ajɔk, Maluaŋ Makuëër Gɔl, wek wei luth Job Agɔk, ku ma ɣɛr tit aköl nyin Makuëër Gɔl, ku man tiŋke Col Lɔk Tɔŋ Mayai, acï ruai looi ë pian tök, buk ruai ke wun cɔl Niɛl Niɛl. Në nɔr bul Acɔt, Gadi Maniɔŋ Rɛɛc, Patiɔp Awan Mɔr Kuau, pan Adum Dim Dɛl ëbɛ̈n. Ku wïc athiɛɛi, ku bï panda yï jal liɛɛr pan nyan gui, Adin Maniɔŋ Rɛɛc. Në nɔr Makuëi bɛ̈ny cuar, pan cuar Marial ëbɛ̈n, yï Malën Athoi bɛ̈ny, yï Malën Amɔu bɛ̈ny. Ku wïc athiɛɛi, ku bï panda yï jal liɛɛr pan nyan kuc duɔ̈n apen bɛ̈ny cuar Marial. Yar pan Macɔn Awut, wok dïc Ajiëër, Ajiëër, nyan yï Athëm buk Taban ë ruɔk. Nyan yï Col Muɔny ŋu köör Ajoŋ Nɔk, ku ma rap tɔny ciec ruɔk. Nyan yï Gɔl Atuɔt, nyan yï Makër Makuën Cuɔl Majɔk. Ajiëër nyan yï Madul Makër Ruɔp, ku Alfred Kaman Ruɔp, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Nyan yï Gɔl Atuɔt, nyan yï Makër Makuën Cuɔl Majɔk. Ajiëër nyan yï Madul Makër Ruɔp, ku Alfred Kaman Ruɔp, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Mar kua diäär pan Ruɔp Kur, diäär Pagut Ajuɔŋ, yïk mama, Ajak Malual Aburɔk, ku yar cï man wei ye panda akec, kua panda Marial ku lɔŋ kua gol dɔny, kua duni col, kek awut cök ŋuɛt abath nyan cak muk apath, Ajiëër nyan duɔn cak ŋiɛc wɛɛt, en cuk nhiaar wok cï nyan kɔc ril nhiaar. General Makur Mayɔm Mayath, ku Honorable Abraham Mɛn Kuny Adhil, yïn ë dït alɛi, jur ajiëc kɔ̈k tïn ka cɔl Makuër, wek aa kɔc ë kɔc ke yɛn. Uncle Maguët, Apur Guɛt, yïn aca dɛɛt puɔth thɛɛr, ba thukul gɔ̈t ba thaap. Yïn Nyalɔŋ ba nyiël riääk, yïn ë cä loor nyan kai, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Hey, yïn Nyalɔŋ ba nyiël riääk, yïn ë cä loor nyan kai, wok cï nyan kɔc ril nhiaar. Professor kede lecturer. Wallet Devices Music. Papa ofandi na lola, nakabeli yo bomoi na nga lokola fololo. Soki osepeli na libonza na ngai, soki olingi osalela nga ngolu, yoka losambo. Ntango okopesa nga bozwi, ata otomboli ngai yo, nasengi ozala na nga elongo, tokoma tii na suka. Ay, ay, ay. Sécurité libota na nga. Tiŋi, ë tiŋi dɔr mama. Tiŋi dɔr mama. Ë tiŋi dɔr mama. Tiŋi dɔr mama. Hey, ali jo manana. Në kööl nɔn loi wak piŋda mama. Raan ëbɛ̈n acï wok guɛɛr. Raan ëbɛ̈n acï piɔ̈u miɛt. Raan ëbɛ̈n wä lor në nhiɛɛr. Na ye wën në lek kë jäl, guɔ döŋ wä yïn yïthok. Na liɛc tueŋ acï raan dɛ̈, na liɛc cïn acï raan dɛ̈. Kööl ë ke kööl në pïïrda, kööl ë ke kööl në nhiɛɛrda. Piɔ̈ndiɛ̈ ca yiëk yïn, mama, pïïrdiɛ̈ ca yiëk yïn. Ɛn cï bï la nïn wei, ai, ɛn cï bï la cam rööl. Ɛn cï bï la nïn wei, ai, ɛn cï bï la cam rööl. Ëmën jɔ röt thiak wɔ yïn, awïc buk cieŋ ë dɔ̈ɔ̈r. Mama, nhiëërkë wɔ yïn, awïc buk muk athɛɛr. Ëmën jɔ röt thiak wɔ Pretty girl, move your waist. Why you all over my head? I think you're the best. Sikira mwana nkunda. Oh la la. Oh. Gahungu inenyegere. Yegusha. Be my queen of Sheba. Yele mama. She said she trusts no man. I said, sikiliza muda mtoko. Yo, nikamwambia, pale utapoenda nitakufuata yo. Naye kanikazia, eti chenye mwanzo kina mwisho. King Black. Sha, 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 sha. Bol. Wa cï Kiir Mayar ke ke lɔ̈ŋ buɔtdï, wa cie puɔ̈k. Wo Bol Aɣɔc Mabil Aɣɔc Majer dun Makuer Ɣɔl. Kënë man cï rɔt thiëŋ nyan path, nyan mony tur ruɔp köör. Nyan Mabur Daŋ Maliany ke Matony Bok, nyan Bol Kor Ater. Luɔm nyan Thoŋ Bek. Athoŋ Daŋ Makur Kok, Gɔl acï ca nyieny, amic cï rɔt nyar cï dhiël be. Tek Madiŋ Mabur Madiŋ Yɔm Pilot acï ruai gam. Jam wɛ̈t ajiël cäŋ thiaŋ buɔt ka dhiëc ka dhiël be. Pan mɛn ke cäŋ alu jiɛk thɛɛr, ka lui ke nyic ja. Ruai alueel dɛ̈r Makuer Gɔl, Makuën ayil alueel ruai ke ke Pilot. Gɔl Makuer Gɔl ku Makër Atem wal wëlën. Manyaŋ mɛn ke jaŋ lom nyan Thoŋ Bek, nyan rëër baai. Nyan bɛ̈ny ke nyan cï wɛ̈ɛ̈t, ee nyan cï jam nɔm, apel Malual abï rɔt ke jam cieŋ baai. Bɛ̈ny cɔl aguɔ̈t ka din Manyɔŋ Rɛc. Nyan Mathiŋ ee nyan apɛn bɛ̈ny cuar Marial, ke nyan Rɛc mal Macɔn cï wɛ̈ɛ̈r buɔi. Kärë bɛ̈ny acɔl Aduël Ŋɔ̈k col dhiën Matuen man Ayual. Ku lɔn dhiën Makuer man panda, kek aguŋ moc ror. Ayan dhiën boi tïŋ wël Malual Gɔl. Nyan kek ku laŋ Makuer Gɔl. Raan ë thok ku dɔŋ rin bï ke lɔ̈ŋ lueel. Mayɔm Makuer Gɔl. Kaya din Manyɔŋ Rɛc. Kööl nyin Makuer Maɣɛɛr. Kënë bï nyan Akɔl Maliɛc Majök. Ku bɛ̈n cie cɔl lɔk agut cien. Cɔl lɔk man Malɔndït. Cɔl lɔk tɔŋ Mayai. Kënë thöŋ ke yen. Ku man Makuer Mayɔm nyi Bol Wöl, ka nyan Marial Maker. Ku man Gɔl yï Lunh Jop, wa luɛɛl Manyaŋ man Makuer. Ku Gɔny Mawaat Maŋar. Nyan bɛ̈ny ke ya lɔ ca luɔk wut cɔl yï panhom thöny ke kë cam cuɛ̈ɛ̈r. Ku ba yam riaŋ, ke ca thap bï ya kuɔŋ ë wun kuëi dhiëëc, kuëi dït ɣer nhom. Ku tik ë bɛ mi cä däm woŋ mɛny ye. Ku diëëŋ nyin ë Majöŋ Ayuɔl man Landi. Ku Akɔl Mabör Mathiɔu man akuma. Ku Akɔl Ayaŋ Lual tïŋ monydït cɔn aguɔ̈t. Ku aŋɛth adhil man Mathok ke bï gol tit Manaŋ. Ku kek yɔm amuɔc mandït, ku abun Abol tïŋ wä, ku Akor Aye man Ayual, ku Yar Matur kɔɔr yɔm ka lɔŋ cɔl akeu tïŋ Gɔl, ku nyi Bol Maker Yuɔl nyi Bol mandït. Ajiël na dï raan bän nyin adëët dëk dhor man cɔn aguɔ̈t dhal bäny Makuer Gɔl. Ku Magedi Akim Makuer Gɔl. Ku Diktor Akim Akim Makuer Gɔl. Ku Deŋ Makuer Gɔl. Kënë bï nyan Aluaŋ Macuɛi Ciëër, welcome. Ajiëër, welcome. Nyan mony Tuur, welcome. Diäär pan Gɔl ka tiipi ku bïk jäl nyuɔɔc. Yau kan cï rɔm. Cä döl Makɔn, ka la gum wär wël buɔny Malɔndït. Wa pande Madöl, wa cien Mawat, ke nyi Tuur Marial Dumic, ku nyi Tuur Akɔl Tuuri, ku ka mïth ka tër man Marial. Röör nyïïr ma mar Jaŋ Deŋ, wa ŋö Bol, panadin Manyɔŋ Rɛc cï naŋ tik, cï ŋɛc kuat, wa muɔɔr Makuer Gɔl, wa jak Makuer, wa cuɔn nyan ka, ya cuɔn nyan Madin Manyɔŋ, kun Madin. Anhial nyan abɛn, ke nyan aboba, nyan lɔn ater wɔ, nyan yar kɔr jɔŋ anyɔn nhial. Tïŋ jɔ mal nyan, mal ma jɔt wën awut, cak tïŋ nyan abɛn, Malual abï rɔt. Tïŋ jɔ mal nyan, mal ma jɔt wën awut, cak tïŋ nyan abɛn dɛ akeny gaar. Tïŋ jɔ mal nyan, mal ma Pande Marial Kulɔŋ, tiŋ Jamal nyan mal Majɔt wën awut, iye nyan wai nal kaman ruɔp kör ku Malual toc ruɔp ku Marial bila man kör ruɔp. Nyan wun alam thin Makur Magon ayuei wal ku Mathiaŋ tuɔl kulök kek pïr gɔr Mageŋ. Nyan kör ajuɔŋ pïr kulök. Pan kor ruɔp, wa luɛl pan Maniɔŋ kek pan Cuar Marial ram ruai të mën dany, ruai rɔm cï dany ma bër duaŋ ɣɔn puɔth kaŋ. Yen Athiɛŋ wɛl run Maniɔŋ, yï rɔm ke Makur Cuar Marial, ber ke rɔm kek Ajuɔŋ Cuar Marial, kun nɛr Mathiaŋ ayɛn, yï rɔm ke Magadït Cuar Marial, la ku Gadi Maniɔŋ. Yï rɔm ke Marial bɛ̈ny Cuar Marial, ruan cït adït. Malɛn ciɛŋ kaŋ kany ayan, malɛn yar Maniɔŋ kek nyan diar Maniɔŋ. Ku tiŋ në nɛr yar, yar Macol abɛth. Ku malɛn ajiɛth, an athuɔi bɛ̈ny ka mat bɛ̈ny Cuar. An cɔl ajiɛɛr mɔc tur ruɔp ke jaja diëi Rumbek North, ama bɛ Rumbek Center, ëtïŋ cït ajɔk gɔl ka kɔn toc, ku ajuɔ̈n man dhuɔl, an awut cök rin, an awël mɔgör, kek nyalɔn gɔl, ku ma kɔn col ma, tiŋ Jamal nyamal Macɔt wën awut. Taki nyan amat Majaŋ wɛ̈t, tiŋ Jamal nyamal Macɔt wën awut. Taki nyan ama kɔn col ma, tiŋ Jamal nyamal Macɔt wën awut. Taki nyan ayan gɔr Makuac, tiŋ Jamal nyamal Macɔt wën awut. Kaka ba nyan yar gɔr jɔk anyol, tiŋ Jamal nyamal Macɔt wën awut. kënë Makuër Maɣɛɛr, kënë bï nyan Akɔl Maliɛc Majök. Bï bɛ̈n cie cɔl lɔ̈k agut cie, cɔl lɔ̈k man Malɔndït, cɔl lɔ̈k dɔŋ Mayai, kënë thöŋ ke yen. Ku man Makuɛɛr Mayɔm Nyibol Wol, ka yɛn Marial Maker, ku man Gɔl yï Lunh Jop, ku Aluɛɛl Manyaŋ man Makuër, ku Gɔny Mawaat Maŋar. Nyan bɛ̈ny ke ya lɔ ca luaak wut cɔl yï panhom thöny ke kë cam cuɛ̈ɛ̈r. Ku ba yam riaŋ, aca thap abë ya kuaŋ ë wun kuëi dhiëëc, kuëi dhil ɣer nhom. Ku tik ë bɛ mi cä däm woŋ mɛny ye. Ku diëëŋ yen ë Majöŋ Ayuɔl man Landi, ku Akɔl Mabör Mapiɔ̈u man Akuma, ku Akɔl Ayaŋ Lual tïŋ Monydït cɔn Aguɔ̈t, ku Aŋɛth Adhil man Madhok ke ke Bol Tït Manaŋ. Ku kek yɔm amuɔc mandï, ku abun Abol tïŋ wä, ku Akor Ayɛ man Ayual, ku Yar Matur Kɔriɔm ka lɔŋ cɔl Akeu tïŋ Gɔl, ku Nyibol Maker Yuɔl Nyibol mandï. Ajiël na dï raan bän yïn adëët dëk dhor man cɔn Aguɔ̈t dhal bɛ̈ny Makuër Gɔl, ku Magedi Agim Makuër Gɔl, ku Diktor Akim Akim Makuër Gɔl, ku Deŋ Makuër Gɔl. Kënë bï nyan Aluaŋ Macuɛi ciëër, welcome. Ajiëër, welcome. Nyan Monydur, welcome. Diäär pan Gɔl ka tïtï ku bïk jäl nyuɔɔc. Yau kan cï rɔm. Ca wa döl makɔn, ka wa gum muɔr wïl buɔny Malɔndït. Wa panda madöl, wa cien mawat, ke nyi tur Marial Dumei, ku nyi tur Akɔl Turi, ku ka mith ater man Marial. Rur nyir ma mar jaŋ deŋ, wa ŋu Bol, panadin Maniɔŋ rɛc cï naŋ tik, cï ŋɛc kuat, wa mor Makuër Gɔl, wa jak Makuër, wa cuɔth nyan ka, ya cuɔth nyan madin Maniɔŋ, kun madit. Anhiar nyan abɛn, ke nyan aboba, nyan lɔn ater wuɔ̈t, nyan yar gɔl jɔŋ anyɔn nhiar. Piŋ jë mal nyan, mal ma jɔt wën awut, cak piŋ nyan abɛn, ma lual abï. Piŋ jë mal nyan, mal ma jɔt wën awut, cak piŋ nyan abɛn, akeny gaar. Piŋ jë mal nyan, mal ma jɔt wën awut, cak piŋ nyan abɛn, Marial Kulɔ. Piŋ jë mal nyan, mal ma jɔt wën awut, yeah. Nyan wai nal ka man ruɔp kör, ku Malual toc ruɔp, ku Marial bila man kör ruɔp. Nyan wun alam thin ma kur ma gɔn ayuei wal, ku ma thiaŋ tuol kölök ke ke pir gɔr ma geŋ. Nyan kör ajuɔŋ, ku pir ku lëët. Marial ram ruai të mën dany, ruai rɔm cï dany ma bïr duaŋ ɣɔn kɔ̈th kaŋ. Yen arthɛŋ wɛl arun Maniɔŋ, yï rɔm ke ma kur cuɛr Marial. Ber kë rɔm ke ka juɔŋ cuɛr Marial, kun nar ma thiaŋ ayɛn. Yï rɔm ke ma gadït cuɛr Marial, la ku gadi Maniɔŋ. Yï rɔm ke Marial bɛ̈ny cuɛr Marial, ruan cï rɔt dït. Malɛn ciɛŋ kaŋ kany ayan, malɛn yar Maniɔŋ ke ke nyan diar Maniɔŋ. Ku tïŋ në nɛr yar, yar Macol abɛth. Ku malɛn ajiɛk, ɛn athuɔi bɛ̈ny ka mat bɛ̈ny cuɛr. Ɛn jɔl ajiɛɛr mony tur ruɔp ke jaja diëëc Rumbek North, ama bɛ Rumbek Center. Tiŋ cï rɔt jɔɔk gɔ̈k ka kɔn ë toc, ku ajuɔ̈n man dhuɔl. Nyan awut cök rin, nyan awël mabör, kek ë nya lɔn gɔ̈ɔ̈r, ku ma kɔn col ma. Tiŋ cï mal nya mal ma cɔ̈t wën awut. Cakï nyan amat ma jaŋ wɛ̈ɛ̈t. Tiŋ cï mal nya mal ma cɔ̈t wën awut. Cakï nyan ama kɔn col ma. Tiŋ cï mal nya mal ma cɔ̈t wën awut. Cakï nyan ayɛn gɔ̈r ma kuɛc. Tiŋ cï mal nya mal ma cɔ̈t wën awut. Jɔl ŋa bä nyan ë yär gɔ̈ɔ̈r jɔk anyuɔɔn. Tiŋ cï mal nya mal ma cɔ̈t wën awut. Kuëi maŋaar anë tiŋ ë nyaŋ kuën akuɔŋë. Ɛn kuëi maŋaar anë tiŋ ë nyaŋ kuën akuɔŋ, kuany ɛn ë tony lawic, tony sabin kuany ɛn ë tony manyiɛl anë tiŋ ë nyaŋ kuën akuɔŋ. Anë kai tik tɔ̈ wën ma jaŋ col, anë kai tik tɔ̈ wën anɔ, anë kai tik tɔ̈ nɔŋ man ma jaŋ col, anë kai tik tɔ̈ wën anɔ. Anë kai tik tɔ̈ wën ma jaŋ col, anë kai tik tɔ̈ wën anɔ, anë kai tik tɔ̈ nɔŋ man ma jaŋ col, anë kai tik tɔ̈ wën anɔ. Wok atɔ̈ tɛ̈n wok piŋ Black Shine. King Black, King Black, King Black Shine Production. Good News Production. Aŋui wɛ̈ɛ̈r riny nhiam ë, riny tueŋ wɛ̈ɛ̈r ke riny won nyïrka, ayï ke ku ruai dut aya kua wun ma. Wä jɔk gɔp wɛ̈ɛ̈r ë riɔp buaŋ tueŋ awär ke tïŋ ë nhiɛɛr kuëi wën ye. Aŋui wɛ̈ɛ̈r riny nhiam ë, riny tueŋ wɛ̈ɛ̈r ke riny won nyïrka, ayï ke ku ruai dut aya kua wun ma. Wä jɔk gɔp wɛ̈ɛ̈r ë riɔp buaŋ tueŋ awär ke tïŋ ë nhiɛɛr kuëi wën ye. Luɛɛl kekë jur ku diëëk luɛɛl kekë thɛɛk ku ya mathɔndä. Ku luɛɛl ke Nhialic, macɔl acï luny jiɛl pan ë buɔl ë kuɔɔt ë le pan cu ɣɔc raan abä gäm ë yɛn guɔ kun pan tɛ̈k jur. Ku luɛɛl ke Nhialic, macɔl acï luny jiɛl. Ye wän bei liɛr akun cï yut bei, cï dik ë bä rum ɛn la ke cï kɛc bei luɛɛl kekë jur ku diëëk luɛɛl kekë thɛɛk ku ya mathɔndä. Ku luɛɛl ke Nhialic, macɔl acï luny jiɛl pan ë buɔl ë kuɔɔt ë le pan cu ɣɔc raan abä gäm ë yɛn guɔ kun pan tɛ̈k jur. Ku luɛɛl ke Nhialic, macɔl acï luny jiɛl. Kë cï jël ca ca jɔk ë diäär ma, kë cï jël ca ca jɔk, diäär ma bï piny aba kuc Thank you. Alɛɛc ɛn, alɛɛc ɛn, yïn cɔl ye ye, ë wun ë Pakal yic thiëëc. Cï kek aa yiëk, acie, cï yen prepare. Alɛɛc, ɛn yiëk raan, yak ë tök. Ɛn yïn Pakal yic thiëëc. Bï Pakal yic jɔ tök. Ku rɛ̈ɛ̈c ke ke we. Ajuëc arëët. Ajuëc ke mat, nyïïr ke wok ke ca kaŋ thiëëc. Nyïïr wok, ke yïn aguur. Guur duɔ̈n cɔl adï yic. Athöl, thuluk Makuër kɔn ë thöl. Ku acï thiëëc ë määlde abï ya diäk, ke käŋ aa gäm. Ku wok acïn corona rɛɛc. Ku ka yeku lɔc, ku gämkë. Lɔ̈k gak, can tɛ̈ lë pïïr ye, ca wok bɛ kueen mɛn. Läŋduɔ̈n, yï wok. Ku ma dan kɔn la dï yï. Ɛn ë bï thou, yïn jɛn ye, lë bä leec. Yïn jɛn nɔm col. Yïn cï kɔc, yïn ë ŋɔ̈th rɛl thiëëk, yïn cï jɛn rɛl thiëëk akäl. Ë bï atɛ̈n de yïn cï Makuër, acä wöör, Makuër këc kaŋ naŋ col cït kë. Ku Makuër këc ke kaŋ daai piny nɔm, yïn ë tëë kɔc piny nɔm. Yïn cä leec, ë kë cï pöc, ku bɛ ye pöc, ba gär bï ke pöc, ku pek paandu. Ku bä lɛ̈k yïn jɛn ye, yïn ë ye ŋoot guöp, ke bï nïm cɛɛn, ke nhiaari, puɔ̈n rou, pan wuur, pan wai, jɔl a kuat, cï bɛ̈n bɛ̈n. Aŋö bï kɔ̈u? Ëlɛn adek, kë cï ca looi ëtɛ̈ɛ̈n. Anɔŋ kɔ̈k puɔ̈th kɔ̈k alooi. Ë ke kapath. Ruac duɔ̈n tïŋ athöl ku yï. Akäl. Yïn bï de raan ata yï tɛ̈n. Ya wok, ku ber wäär yïn cï anɔŋ wok. Akäl. Yïn ë lɔ̈ŋ pan wok. Yïn ë lɔ̈ŋ ë Sudan wok tuur. Yïn ë lɔ̈ŋ. Amen. Marial. Ë wok raan kan, ku thööl. Bɛ̈n na ye nhial. Yïn abuk jɔl an adï të nɔŋ ke. Yïn bä wä mɔ̈th. Kan ë lueel yïn aye ŋoot bä. Yïn ye raan ë puɔ̈u cïn kënë cïn jiëër. Ë kë jɔ bä ruɛ̈n jɔ ke nɔm bä. Yïn abuk bä kë jɔ looi tɛ̈n. Duku tɛ̈n buɔ̈ɔ̈tdu cɔl yïn tɔ̈ bä tɛ̈n, duku tɛ̈n buɔ̈ɔ̈tdu duku thiɔ̈k. Ë wuɔ̈t ku yɔ̈ɔ̈k ë ba, ŋa kë luɛɛl, ye tiŋ pan adï yic. Na ye mony pan adï yic ku yuk yic, ku tääu bï tɛ̈n ë nyan ë yïn bä dhuɔ̈k. Dhil buk ëlä, wun päl. Athiëëc wäär ë kum yïn acɔɔl. Ë jɔ puɔ̈th ke ke kan. Tɛ̈n na kɔc thɛɛr. Ë wël ë jɔl a wël muk da thɛɛr. Ë tɛ̈n yen ke jɔl. Kënë jɔl a këde bï tïŋ ëtök. Ku bï maan. Ɣɛn jɔl a lɛ̈k yïn jɔl yen ë kë jɔl mat thïn. Pan cï kuur riɛl. Ɣɛn, rɔt bï kɔc tɛ̈n wën bä ruɔ̈ɔ̈c ë wac akë loor, wek aca ke kony, ku wek abï gup pial, wek abï kɔc cït kääk abï bɛ̈n yök wek. Ɣɛn abï kɔc tɛ̈ɛ̈n. Yen ë thii. Ë kɔc cï kueer ë pande. Ana tëtï, na pan awut. Wa kan cï kan pan. Kan cä luɔɔr, yen acä luɔɔr, rin ke dut ke kan cï ya. Yen ë ya cï lueel, ka dëkï ka diäk, yen të jam ɛn, ade naŋ akököl yen luɛɛl. Ke kööl kënë bä lueel cie bï. Ha? Yen akököl, akököl cie bï yen. Anyic ku, acï thɔn dun akan ka ciëër, baai ya dunu. Ku kunu tɔ baai zatu, ëtɔ wëë. Baai, anɔŋ yic ka juëc, anɔŋ yic rɛɛc ku piath. Ye rɛɛc ku piath, yen ë ya dɛ̈t ciɛɛŋ kɔc, ku dɛ̈t puɔth kɔc. Dɛ̈t ciɛɛŋ kɔc, ku dɛ̈t puɔth kɔc. Ënë tɛ̈ɛ̈n, ë ya ke kööl ë lueel. Të le wek baai, anɔŋ raan dɛ̈ cï rɔt thiaak, ku anhiaar röt ke thiaŋde. Awën ye ke rëër abï rɔt mïth ka thiaak, wokï kɛɛr. Awën cï ke kɛɛr wën thɛɛr kɔc ye path ë thaa 3. Aye thaa 5 kɔc cï tɔ̈. Awën cï ke thaa 5, go muɔnyde lɔɔk, go piɔ̈ɔ̈th pök, ku jɔl ke nyïth karɛɛr. Ku jɔ yɔ̈ɔ̈k, Mister X, go wën jam wɛ̈ɛ̈r. Ku ja yïn, eeŋö na ke ya anya? Go wën ë biɛt. Go bɛ cɔɔl, go mandiɛn. Go wën ë jam wɛ̈ɛ̈r. Eeŋö cï na ka path? Yɛn, wä, ku jɔl a ma, aca nyan ba. So yïn mɛn, yïn jɔl a wä, ke yïn de ba. Eeŋö cï na da? Go wën ë jam guum, ba le wën ë tak wën ë, ku jam, Ke ke yïn par ke dhiau. Raan cä pɛ̈n yïn ba ke paari. Ke dhiau, mama, baba, mama. Ke cï raan cä bɛ looi kan ke. Yen yïn ajuëër, wek dun wek kueer, yen lɔ̈ŋ kɛ̈ kënë, yen cï wek pɛ̈n wek. Na ya bï kööl ë dut, ke ka juëër. Ee run ë 9 ku 9, run ë 9 ku bɔ̈ 9 ku 9%. Dut, ee tɔŋ ë bɔ̈ nya bɛ̈t. Ku jur adiɔt ë dut ku la yak. Awɔ tɔŋ ë jaŋ thiɛɛr. Wën cä ku la cath, yen ë my brother, my best brother, ya de. Ade cath ke ni. Ku cä cath, acä ku jaŋ thiɛɛr nɔm. Ku cï rɔt ke man ë ciɛɛr, ke. Yen ë very strong, yen ë very strong guy, good, very good. Yen ë nyicku, yen ë pen. Ku jäl kɔc, ŋuɔ̈t, yen ë cath kɛ. Wën ë jɔku puk ke ye. Kɛn ë yic acïn wën. Wën duɔ̈ɔ̈k pok, go jat tiɛŋ them, ku go jam alɛc. Wën ë lɛ̈u. Ë jat dït ë ke ciɛɛn. An, bï thiëër ë nyan kuur këlë. Bɛ̈ɛ̈r cï den cï rɔt thiëër ëlë. Ku acä lueel lë, go ber, yan cït kënë kën bä pial. Tɛ̈kë Nhialic ye luui raan. Yen cä cä bï tɛ̈kë dut. Yïn, të yïn bä thiëër ye këpath. Kɔn thok ëbɛ̈n, ke gɔl apath. Ku jaka bä looi, yen ë malɛn ke bä looi të can kuël ë diɛɛr, ënë bï a luui karba, karba dït cï luui ku tɛ̈n abï a looi. Kakë. Diɛɛr ë wënë, ë jal guɔ tök ë dut ë kuc looi zatu, ke ke nɔn cï ke lueel, ke ke thïn. Looi karba cï luui, ku jal guɔ cï thöl. Ku yen, man wën, ë dut ë nyin ë, luk bä bɛ̈n pial. Ku kɛn ee kë cï Nhialic ke cï dac tääu man ë puɔ̈u, ke bï thiëëk ke bäär, ke bï thiëëk ke nɔm puɔ̈u, ke bï thiëëk ke bɛ̈t. Yen yï pur internet, ɣɔn cï ka lueel ëbɛ̈n acï rɔt thiëëk thïn. Yen ya, ye kaŋ diäk, wo bɛ̈n, kaŋ cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, Ënë, ëlë raan dït. Tiamkua, wël ku ke kɔc gäi. Bï kuet, bï röt guak, bï ŋiɛc jiëët. Ku kuankï, luɔi kë panda ë path, ka le kë lɛ̈k wël, tiamkua bɛ̈n na kek Aŋiɛlic. Kɔc ka, wa wël ë guɔ̈p ke, bï kuɛth, ku bï ŋiɛc jiëët. Na ye ke akär ke ciɛɛn, ë kë lɛ̈k Wäda Mantur. Yïn Mantur, wä mäth acïn wun. Ee yïn, yïn ë Wäda. Ee yïn ë Makuɛɛr, ku yïn ë Mantur. Dut, ɣɔn ya kan. Atɔ̈ këden ë lɛ̈kkï, wala këden ë luɔi. Yïn ë Mantur ku yïn ë Makuɛɛr. Kɛn ë wɛ̈t luɛɛl, wek aca leec, ye kɔc cï bɛ̈n tënë bɛ̈n. Yen jɔl kɔn kɔn abut. Jɔl aduɔŋ rɔ̈ɔ̈r ënë. Ɛn aduɔŋ rɔ̈ɔ̈r ënë, lakin ya kuɛɛr cï. Ënë cuɔt, apaany duɔ̈ɔ̈r kɔ̈u. Ë gam ni kam gɔ̈ɔ̈r, rɔ̈m lɔ, ëlany. Ku ka, akuma bɔ̈ ëlany. Ku nu bɛ̈n, na wëlkun ë thöl, ka lɛ̈k nyin wël mut, am ka bɛ̈n lueel. Wëlkun ë bɛ̈n puɔ̈n pan ë cɔl aya, cï bɛ̈n nyin wël mut gam ke, ku ka bɛ̈n lɛ̈k ke, ku tän ku riɛk, ku nɔn rɛc kuduk. Jam jɔt ë, akɔl ya lɛc. Këde bï a lɛc bï a tueŋ, Joel. Cɔu rɛt këdäŋ. Ɣɛn alɛc bɛ̈n tueŋ. Ɣɛn cï lac bɛ̈n, cï lac bɛ̈n bɛ̈n. Ɣɛn cï bɛ̈n. Kɛn cï raan rɛt dït ë yen. Yen, ŋɛk këde yic, në kë kan bɛ̈n ë cïn bɛ̈n. Yïn cï raan ka thiaak, raan ka thiaak ë nyan. Arɛc ka thiaak ka kaam. Wɛ̈t ë kë kan bɛ̈n. Adi. Yen ë can, ë can duɔ̈n jɔt. Ënɔn man ë wän nɔn, cï ka jiɛɛr, jiɛɛr ë thiëëk. Cï jiɛɛr abɔ̈ bɛ̈n abɔ̈. Cï ka bɔ̈, can ë wän jiɛɛr ë alɛɛc. Këde wek jɔt röör. Wek yïn ëmën cï bɛ̈n bɛ̈n. Ku puɔth cï an luöi, ee run ë ba luöi. Raan cï rɔt tuŋ piny nɔm bɛ̈n. Ɣɛn atök. Atïŋ raan tök, cïn atïŋ ë raan nɔm bɛ̈n. Raan cï Nhialic cath ku tɔ̈u nɔm bɛ̈n. Raan atïŋ ë raan wäär raan liu. Na cïn raan luöi këpath, aba luöi këpath. Wek acï ciɛk, ku jam ë mum, wek kɔc juëc. Wek acï ciɛk ëya, ku jam ë mum, ke tiɛŋ ë tɔ̈ ke ke bɛ̈n. Yïn cï agreement sign ke na nɔm cï agreement. Wan yï, ee thiëëc ë mum. Ke cï ŋɛk muk, atiɛɛn yï, muk cï ŋɛk muk, ke cï ke thiëëk, ke jam bɛ̈ɛ̈r ë tɛ̈n ëbɛ̈n. Ee yï man, ya wun, ke yï ŋɛk muk, yï ŋɛk puɔ̈u. Yï ŋɛk cï tɛ̈n. Na ca dhiëëth yï man, yï wun, ke ka ŋɛk puɔ̈u. Ku tëë ke cï tɛ̈n. Apath. Ku bä yï man. Wek, wek aca ke leec. Yïn wän nɔm ku. Jɔt piny wän nɔm cɔl Philip. Wek aca ke leec. Ɣɛn kë puɔ̈u miɛt në wek bï. Ku wek, ku wek. Ë jiëër ŋɛny nyuuth ë dhuŋ bɛ̈ɛ̈i cï tɛ̈n adhɛ̈k. Aca ke leec. Nhialic abï we juak. Aka bä dhil bä bä gäm luɔi. Uncle William. Ye wël bï juak. Ɛn jam bï akuur, ɛn ë jam jiɛɛm. Ë man jam tïŋ man ë jiɛɛm acï kɔc bɛ̈n tɛ̈n, ku bï wek cï pɔ̈c. Ɛn ë jiëër, ë nyan ë Pärë Ruɔ̈th. Pärë Ruɔ̈th. Acie wut aa, ë mɔny tök bä mɔny tök ë jɔl Ruɔ̈th. Ë jɔl Ruɔ̈th, yen jiëër. Ë nyande. Wok, ë jiëër, yïn ë man wä man, yïn ë bɛ̈ny thɔn nɔm. Ë cïn bä rëër cï bä. Wɛ̈t ë ŋuny nɔm, ku duɔɔr cï woi nɔm, ë ŋuny nɔm. Ku ɣaac ke piŋ buɔɔt, ku mec arëët, bä kau buɔɔt, ayek ke piɔ̈u. Ë thiëc adït bï buɔɔt yök akäl. Ë cï yök mɛn akäl, ku paan ë ŋuny, ë ŋuny nɔm. Ë kɔc juëc payam, ë ke ŋiɛc piɛ̈n. Ë ŋuany juëc, dun bï guëër gɔl, ë ŋiɛc piɛ̈n. Ë kɔc paandu, ë ke ŋiɛc piɛ̈n. Ke cuk yic apiɛth, na kuc ke piɛ̈n. Ku yöök ke bɛ̈ɛ̈i cït kɛn, wok aa acïn kë cuk looi. Në kë bɔ̈ nï. Ɛn, jam ya tïŋ kë puɔ̈u tënë, ɛn, kë puɔ̈u miɛt. Wok kɔc ŋɛndië, wok aca ke muɔ̈th, wok aca ke leec, në kë puɔth cak looi. Raan cï yen ka lueel raan tueŋ nɔm, Nhialic abï baai puut, ku bï puɔth cït raan ku bä looi wek kɔc juëc. Shukran, ke jam ë kɔc nɔm. Engineer Ran, shukran. To proceed, cï raan mal, nyaŋ anyiɛɛn, ku lukɛn, anɔŋ wɛ̈lku, ku tënë kɔc wël ë Thudan kɔn, ku bɛ̈n lɛ̈k në lɔŋ muk, nyaŋ bäär. Ëlë bɔ̈ bä. Ai, cä ke nyuɔɔth arëët nyuɔɔth kuɔ. Ai, cä ke nyuɔɔth ya wok kuandiɛ̈. Në bï tɔ̈ kë ciɛɛr Nhialic. Ciɛɛr Nhialic yen acaal. Cä de kï. Abän kɔn wok kɔɔr kɔn ŋɛny Nhialic kɔɔr, kɔɔr kɔn kuany. Rɛy kuany ne pɛ̈i. Kënë thiɛɛr kënë. Acï ba bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n kɔ̈u. Le bɛ̈ɛ̈i cïn cït jiëëŋ. Ale bɛ̈ɛ̈i. Ku cï rɔt dɛ̈ caal aa kɛ̈l pei. Aake ye rɔt caal. Ku tiëm dït rɔt caal. Ku dhiëth rɔt caal. Ku path rɔt caal. Ë luɛɛl ë piny. Biɛɛr ɛn puɔ̈u kuc cï bä da kuany. Kënë ke thuɔ̈k, kënë ke thiëëk thuɔ̈k ba. Na kɔc kɔ̈k cï jäl lɔ dït lɔ London. Ala thiëëk. Ku jɔlkï nyiëër ba bï ka London. Ka la puɔ̈k ke yiëër. Ku nyan la guur kuɛɛde, ku la moc guur kuɛɛde. Ka jɔŋ jɔl nyan ba ëtɛ̈ɛ̈n, ku lëk puɔ̈k. Man guur bɛ̈n. Awok jam wɛ̈ɛ̈r, ka cï ben yiëër ba cï ben ku yiëër kɔc Amerika, kɔc cï kɔc luui pan Amerika. Nyïïr, abuk a yiëër kɔc, ba luk Junub. Kɔc bï Junub bɛ luöör. Bï kë puɔth cït kɛn bïk aa looi. Kän ŋën ë ɣɛɛr dït ku ɣɛɛr ëbɛ̈n. Ku looi aŋäth ë piny nɔm. Nhialic abï yom. Ë kɔc tïŋ ënɔn adek, aya luui wɛ̈t path. Ë ɣɛɛrdan, Päl arëët ë cïn kaar baai. Acïn Nhialic tïŋ ya paan nhial, na dï riɛl bä tëtɛ̈n. Na nɔŋ raan ë ke yen kɔɔr kaam ë dut, ku jɔl a nyan wämäth ë jiëër, kënë raan ë ka cïn raan path. Ka ke jɔ tïŋ, wël ëmɛn, ku röör bï ɣɛn jäl ɣac, ku paan tök lɛ̈k. Ku ke riɛm piny guur, ku ke röt bɛ yiëk yïïr, ku ke dɔ̈ɔ̈r puɔth cï kɛn bɛ lɔ. Na raan nɔŋ kërac de tɛɛm ëtɛ̈ɛ̈n, ke kë path ënë cï looi. Na ye wël ë Nhialic ke piny, ke wël kuany ka dhil Nhialic wun yiic. Wek duur, ke wär yen jɔ ɣööt dhak, wär kuak Parak. Ëmɛn Nuɛɛr cï nyan wär nyin ë cie thiaak. Ku jam ke nyan wämääth. Nyan wämääth, we päl bï kuɛɛr päl. Awo luɔi röt path. Buɔt jak looi apäl acie ɣɔ̈k, acie wään. Ë cïn puɔ̈r karou bä thök, ku kɛn mɛn cï bï thök puɔ̈u. Ke laar piny nɔm rɛn bï jäl. Guiir ruɛl nyin, aguiir awïc, bï laar, ku kɛn bï jäl guiir Bor, bï laar apäl. Ku kɛn bï ye Juu tɛ̈ Uganda, ke yï kaya, bï laar apäl. Acie wo puɔ̈u miɛt cï rëët. Na ye bï path aye dhuk, ku puɔth ka yï kɔn nɔm. Yï kɔn nɔm të naŋ wek, ka yï ku nɔm aya. Kë cam, awɛ̈ɛ̈r ke lueel, lueel në path arëët, ku kë cam akoor. Ku lueel, ë rëër yen miëth ke anawan, anawan, anawan bï atak yic. Na ye kë path aye muk, ke kë puɔth daan, ke wun cɔl amëmën, wo wun cɔl ruɔ̈k, ke kë muk nɔm ë cin ke mɛn. Ke ka puɔth bɔ̈ bɛ dööt, na yïku meth gɔ̈t, ku cak amɛn amëm yï yöku gɔ̈t, ayöku wëë gɔ̈t ŋɛc looi path, ku ciët kënë duut ɣɛn, wëë bä kueer ɣɛn luui baai. Ku duut ya buth aa nhial në piända ëbɛ̈n. Cïn cïn guɔ̈p kääcde. Na ye kë path ë rëër ke kɔc, ku kë puɔth cï luɔi ɣöö, ke ɣöö yiëk diäk, ku jɔl akööl cï le ɣöö wa yiëk bä gam, ë tuuc yic ë tuuc. Ë ye buk gam ku cï tɛ̈n, ku ye kɔc kuɔ̈c ë lɛ̈k yiic. Ɛn wok kuatdiɛn cï puɔ̈u miɛt arëët, ba lɛɛc, ë dhuöörë, ë rin ke wut, ku wäär ku jɔŋ ë Bɛ̈nydït. Aye lëlë ku pɛ̈l acï nyin looi. Rin ke wut, rin ke wut. Cï yïn ë wut pɛ̈l ba. Cï wut pɛ̈l. Yen ade bï wïc yen looi. Bï tuŋ, rɛ̈m cä bɛ cɔɔl, ë bɛ̈ny Aparak, Rubek Cali, ë cɔl Rubek Center, bɛ̈ny Aparak, ë cɔl Ŋaat Majam Fɛɛr. Na tɔ̈ tënë, yïn bï jɔ bɛ̈n. Piny ŋath, yïn cä ke muɔɔth. Rubek Center, yïn cä ke muɔɔth. Yɛn, raan ë puɔ̈u, ku raan ë puɔ̈u cï jam. Yes, ya cak tïŋ ë raan cɔl Lac. Bɛ̈ny Aparak. Rubek Center. Good morning. Aparak yïn muk, so jɔŋ. Na wïc puɔ̈u kan. Yɛn bï kɔc ku jɔ kɔc ke welcome with the help. Wɛ̈t de welcome. Ayam jɔt ni payam. Yɛn piny president ni puɔ̈u. Yɛn puɔ̈u cï gät. Yïn ë cï. Yɛn bï tɛ̈n. Wo wïc puɔ̈u bï cïn jam bï cï lɔc ë cïn bï ŋuan yen bï këde lɔc. Yïn arëët. Can, të lar ëmɛn, ba yï cïn bï kɔ̈k agɔl. Yïn ë thïn kök acï thok döt ëbɛ̈n ë wɛ̈t. But acï tïŋ kɔ̈u yïn cï tiɛŋ wën ca lɔc, mabruk. Wek kɔc Uganda, ë man ë kuc ku kër gɔc. Bara miɛn mo le tɛn kan. Yen ë tëpën. Ke karba. Na ye kumi da kuɔr ba dɔ̈ tɛn. Ku tɔ̈ ade cie ku tɔ̈ la ke cie ku la ëtɛn. Karba cï kuën cie karba path. Ë karba dït na ŋɛk bɛ̈n ku mai ke piny ke cie ŋɛk. Can wär yic ade Juba. Ade wär yic Juba. Ë ku thok ku ruai de ku loi freedom walk. Ade wär ŋuɔ̈t wän ë bän loi tɛ̈n. Ye wän ë bän loi tɛ̈n kë gäk. Ë kë juɔk an ade ke jɔl put ku ciɛɛŋ acie puɔ̈k. Talim cïn ciɛɛŋ, ë cïn maana. Aye thoŋ English lueel lɔ, if you don't know where you come from, you don't know where you are going. Culture is based on education. Wok Parak, wok kɔc ye generation kënë, wa cï puɔ̈u yöök, ka tueŋ acï ciɛɛŋ ku kuɔc. Ayan nhiaar, na cï duk, yök ë man miɛ̈thke. Ë man miɛ̈thke, acï nyiɛc ciɛɛl, na lëu ë mäthke, ku cä lɔ̈k lɔɔr de mäth, ku ke bï anoor, na de kɔc de center, aa Parak ka kɔc nyic cɛn. Ya, yïn, Madam Ajiɛl, ba lɛ̈k ë bɛ̈n ku pɛ̈l. Nɔŋ raan yïn cath, wël duk. Wël jɔl lɔ Parak. Bä baai bï ruɛc. Yen. Lɔ dhaman cï piny cï naŋ yaar, ë tɛ̈m acï riääk. Yen akan ë January. Kan ë January. Yïn bï ye wël, na de wël. Yen anɔŋ cï dak puɔ̈u. Looi kë nïn aŋuan. Na ɣɔn ë päl tök ku jɔl jɔ cɔɔl ku ruɔc cï jɔl. Ɣɛn anɔŋ cï ril ë kɔc goot. Wɛ̈t cï luɛl dɛn, aluɛl ku cï bëër. Yɛn anï bän wɛ̈ɛ̈t tök. Yɛn wɛ̈ɛ̈t tök anɔŋ cä dak puɔ̈u. Yen wɛ̈ɛ̈t tök acï thok akɛn, yïn en yɔ̈ŋ na kan ke liu rɔt, ake rɔt ke bï lɔ bɛ̈n wot. Yen ba luel kï. Aŋö moc ë thok kaai. Ë dun ma kuɛl ë moc. Acie rɔt tïŋ ë rɔt. Wɛ̈ɛ̈t tök ënë. The last student representing society, land control. This is an intellectual, a woman in the Rachel Nyar Bal Manyel. Ya, kɔc ë Juëc Payam. Ɣɛn ë cï puɔ̈u nɛn. Aca ke muɔ̈ɔ̈th. Rin kɔc ë thök. Aca ke muɔ̈ɔ̈th. Rin kɔc ë mɛɛn. Aca ke muɔ̈ɔ̈th. Rin kɔc ë juɔc rin ë thök. Wok ë kaŋ kɔc ë bï ë kuën kɔc. Ë bï ë kuën rin ë Më thoŋ ë cuɔɔr, wät ë kɔ̈k kaŋ, ɣɛn ë mïth piɔ̈u, ku cï rɔt lëu ya kaŋ. Ɣɛn ë mɔ̈ndï, kuan ë bï ke kënë lok bɛ̈ɛ̈i bei mac ë luɛɛl. Ku nyuc ku bï cä lɔ bɛ̈ɛ̈i bei, ku cï kënë lɔ bɛ̈ɛ̈i bei, ku cï wël mac luɛɛl. Yïn bï jɔ nyan yï. Në can nhiaar. Nɔn thaa ba nyïïn amär ke cït kaam. Ɛn ë tɔŋ yic. Aku, le yen maar, ku cïn kë bï jɔ̈ɔ̈r. Ba yic yen kë bä bɛ̈n. Can ke mär kɔc sometime. Le raan puɔ̈u riääk amär ŋö? Yen wël acie bɛ̈ɛ̈r. Ana wël cie bɛ̈ɛ̈r. Ku të bï në, ku la bɛ̈n ëlä, ke wɔ acï bï kɛ̈ɛ̈r. Ku mïth ku maar. Ka nɛn ë dït. Yen cï tïc tïc pan ë wëu biöör. Ku le wok pan ë cɔt, ku le wok pan ë guac, ku le piny cɔl Nyiriëc. Yïn bä muk ŋö path. Pan cɔl yïn alɔ, ku yïn raan nɔŋ raan de cï lɔc ku jɔl lɔ. Ku jɔl kënë puɔ̈l, kënë ja waai wek, kalas ku jɔl ë dɔm ë këde ŋic. Yïn cï bɛ̈n yïn duk. Yïn bä muk ŋö path. Yɛn ë cï ke lɛ̈k, cï wɔ mat. Yïn duk. Yen nɔŋ masulia dït. Ke kɔc la kɛ̈ɛ̈k ke diäär. Ku yup telephone ku laar ba la jam bei, ku kɔ̈u ke lɛ̈k. Adak puɔ̈u. Yen ë yup aa jam telephone yic. Yen pïïr. Ka nyic acï bï lueel. Telephone yic. Wën ka jam, yïn cï cɔɔl bï duöör luɛl, ma piŋ ë wëër, yen nyaŋ ku nɛn ë luɛl bä ke lɛ̈k yïn. Awu lɔ̈ŋ pan man, wala lɔ̈ŋ pan wun. Yen, yen cïn kan, la wek pan wun kueth thɛɛr. Yen jɔ naŋ cuk, yen jɔ naŋ dɔ̈ɔ̈r. Kɔc tɔ̈ pan wun, la kɔc tɔ̈ pan wun cök. Kueth thɛɛr wek, dɔ̈ɔ̈r ë jɔ cï. Cɔk raan yïn wut cök, ŋic. Cï bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k. Yen ë bɔ̈ yök acï yam rëër, na wën nïn lam bɛ cï yam. Ake nɔm cï ke rɔ̈u, lam lɔ yï cït kënë. Ya kɔ̈ɔ̈c. Acï ke diäk, ya riɛl. Ake riɛl tɔ̈ laar. Lööny kɔc tɔ̈ laar, na nɔŋ riɛl tɔ̈ laar, lööny kɔc tɔ̈ laar. Ka ka ke ka looi, ke cït tɔ̈ɔ̈dë. Yɛn ŋuɔ̈n wën la duk. Kɔc këriëëc bä ke cï wɛl pei. Ka cï wɛl pei. Wada. Yïn bï jɔl a wɛl pei ëlɔ. Bï cïn mat po. Bï yen bï a wɛl pei ëlɔ wën. Yɛn acï yïn cam bï a wɛl pei ëlɔ wën. Yen bɛ̈n ëlɔ wën, bï wɛl pei ëlɔ wën. Kan de yïn bï luui thïn, kɔc ke ka bï luui thïn, yïn yen wada, ke peen tɛ̈ɛ̈n ë wën, yïn alɔ wëëk, yïn ye kɔ̈u, alɔ wën, kan kɔc aa röt kuany. Yɛn, acök ke duëër ke rït dït, ka ye muk ke mïth, ku cïn dan, ka buk cuëëc, Cɔk lɔ bɛ̈n, wo bɛ̈n aa neem, ku wo cä thiëc pɛɛi tɛ̈ɛ̈n bï käŋ nɔm, luɛl ë kun kë looi adë, ku yï wo yɔ̈ɔ̈r kɔ̈ɔ̈th. Ku kë cït kan, apath cï lɔ muk piëëc, ku cïn ka thiäär, ku ŋiɛc lɔŋ abä lɔ looi. Ɛn, ku kɔc ruöök, ku cï cam looi. Wek aa cuk leec, wek abuk yiëk athiɛɛi, anɛn kënë tɔ̈ ke wo, ku jɔ yiëk wek, ka kë cït kan, ka looi ëlɔ wën, rac alec. Rɛn ë baai buk ë yadï, cï man ë yadï ya wo, wën bï nyuɔ̈th, wa ka rɛn ëbɛ̈n. Aduɔ̈k cï wën rɛn ëbɛ̈n. Ka cï yök baai, ë naŋ ë, na lɔ kɔn na lɔ wa tɔ̈ du, ke bɛ̈n ko, ke bɛ̈n ko dum, microphone, aba du, private, ke private. Ënë engineer, ënë ŋa de ke, ënë uncle, ënë ba, para people, ënë, e ba, ë kun dia, Tɔ̈ mɛn, ë nyuɔɔth, akɛ̈n bä, man duɔ̈ɔ̈r bä dï, kë ye dɛn ë nyuɔɔth bä. Wɛ̈ɛ̈r, Yïn wɔ bä. Proceed. Ruben, Messiah de kɔc nya. Wël wɔ. Yïn wɔ nɔm. Wa ca kɔc muɔɔth. Wek pan wec kɔ̈k. Wek yööt yïn ë ca muɔɔth aya. Alɛɛc aba guɔ̈p kɔc Rumbek North. Alɛɛc aba guɔ̈p nɔn kɔc Rumbek East. Apɛn bɛ̈ny acï baai bɛ̈n acï ruaar. Wäär kɔɔr jɔɔk ë nyan ë duur. Yï gɔɔny, yï ba piath, berku piny, berku jiëc, ber nyan apiny, ber bɛ̈n nɔm piny, acï baai bɛ̈n acï ruaar. Yïn mony nyan wämɔ̈th, ɣɔn ŋö piny cï muɔɔth yï kuöc. Yïn aɣɔn ŋö piny, amöör cä ke ɣo yo. Ageer kuɔth, acï ruac nyɔc lueel ɣo, ke pan wec kɔ̈k, wä muk macït, aruac nyɔc lueel ɣo, acan ke ba muɔɔth, bäk diäär wek acä ke muɔɔth bɛ̈n gëm piɔ̈u, gëm piɔ̈u nyin ye. Wek acä ke muɔɔth taap duɔ̈n, abï nyan ajiëër ba cuɔl we. Wek pan wec kɔ̈k, ajiëër, bï kaai wä. Cäk ke ye Makuëër wala ye Makuëër, wala ye gäl ke kutuɔn, yen abuk kaŋ tääu piny. Yen cie piny tën Marian bɛ̈n piɔ̈ɔ̈th tënou. Ku le jiëër, ku looi ke miɛt puɔ̈u, ee ku riëëc bɛ̈n tïŋ yic. Wɛ̈ɛ̈r cï baai puɔ̈u kaŋ miɛt, ɣöŋ cï ror puɔ̈u riɛp pɛ̈ny, we tïŋ yic kɛ. Yen kënë, abï ciɛɛr cɔk ke nhom. Wä nyan wä ma wä Makuëër, cï puɔ̈u miɛt arëët, ke cïn abëëi ke yen kaŋ bɛ̈n thïn. Ee mɛn wä jam ë lɛ̈k ë ɣɔ̈ɔ̈ŋ. Acï nyan wä mɔ̈th, acï bɛ̈ɛ̈i baany liɛɛr, bï baai bɛ̈n bï tïŋ. Yen aca gäm we rin ke Nhialic. Tɔ̈ ke thiëëk ë, akëc kaŋ, akëc yuk raan path, acï thiëëk ë raan ŋic käŋ, raan cɔl Apɛn Bɛ̈ny. Kën raan kɔ̈k ke diäär many nai. Cï thiëëk raan ŋic käŋ man ŋic tuur wok. Abä mum nɔm bï muk. Ka bï wo lɛ̈k kɔc kɔ̈k rëër ajiëëric. Yïn nyan wämɔ̈th, ɛn cï dau puɔ̈u yïn. Yïn awïc baai abï cieŋ, yïn cï wo ruäär ka mum nɔm. Ca lɔ mum nɔm, go lueel ka kɔc ajiëër. Lok wo mum nɔm, ka lueel ka thuɔɔk ɛn bï Makuëër. Wek wän Makuëër gɔl, aye wo piɔ̈u guɔ̈ɔ̈t ë piɔ̈r döm, cuk pel. Aguɔ̈t, awo muk, rin Makuëër gɔl, amuk wo, ënë wo wɛ̈ɛ̈r lac ɛn ke, go bä kam nyääŋ piny, awo bä lɔ yiëk raan dɛ̈, ku ye we, cak lɔ bɛ̈ɛ̈i bɛ wut. Yen kën, cän nyan wämɔ̈th ke ye we, we an, ɛn ee raan wudï. Ë bɛ̈n gut, ë raan nya wut, ë cie raan tueŋ. Wut kënë, an, bï kɔɔc tɛ̈ɛ̈n, jiëër ke ye we puɔ̈u ëbɛ̈n. Yïn ku wek, yïn jɔt. Ë ku ya bɔ̈ abur path, ku le yïn guɔ lɛ̈k. Ku ya bɔ̈ abur path engineer. Bɔ̈ abur bï cam bur path. Ku bɛ̈n luɔi, wär ë jë, ku ya ke bɛ̈n cök, ku tɔ̈ cök wok, ku cuk akɔ̈k. Akɔ̈k wä duya. Awu abï mat Paradise. Wala tol. Ba. Ënë cï puɔ̈u miɛt, kuan bï wën luɛɛl. Kɔc ma kaŋ leec arëët. Aa diäär Amalui. Ku cï raan nyïïr Parabal, ku diäär Parabal. Wën wɔ abä ke leec arëët, puɔ̈u cä kaŋ jɔt rɔt luɛɛl. Ë can puɔ̈u bä miɛt. Ënë yen wël diäär cieŋ ënɔɔk ke bɛ̈n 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 wɔ acï ke muɔɔk rin ka jiëër. Na bɛ päl wok, wok acä ke leec. Ëkëlan, thiɛɛk apɛi bɛ̈ny cuar. Ënë cɔl Mony Tuur wok atɔ̈ wut. Ya tɔ̈ wut jɛn wun paan ya thiëëk. Thiëëk wun paan ya wun jɛn jɔm atɔ̈. Ye bï yen lɛ̈k puɔ̈u ŋic raan guöp, guöp baai. Akëc bɛ̈n ë Pakam thar. Acï bɛ̈n ë Pakam lɔŋ puɔ̈u. Ye Pakam cï yen akum gɔl. Kɔc cï yär gɔl jɔt. Bɛ̈n cïn bɛ̈n acï ke tuɔɔk aa wään, acï ke bɛ̈n looi. Wään daai, ku yɛn ya du jai, ya du jai Pakam. Cän apuɔ̈u bɛ̈n bɔ̈ ɣɛn man wään, yen apɛi bɛ̈n. Ë cä bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k nyin ë mony guum cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Naŋ puɔ̈u ka tɔ̈ ë guöp. Naŋ puɔ̈u an, kën cï bɛ̈n aa kän miɛt pen. Ë kën cï Mony Tuur cï wär nyin de cï kaŋ bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n Pakam, lɔŋ nyiëël nyiëël. Ë Mony Tuur ë cï paan jal ye pok akan lɔŋ nyiëël nyiëël, cäk aa woi wär nyiëël nyiëël, ke jɛc kɛn. Mony Tuur ë na tïŋ cï ye pok akan. Ɣɛn jam jë, ma bɔ̈ ke mony jɛn nyan kai. Wun Makuëër. Mabruk. Ye cɔl raan tiit, ku riël puɔ̈u. Ë bɛ̈n ke raan dïït bän arëët, raan dïït bän arëët, ë bɛ̈n, mabruk, ë wun Makuëër. Bï luɛɛl ɛn ke ma cïn arëët, ma ë tïŋ cï koor. Ku cï wɔ bï rɔt thiaak wɛ̈ɛ̈r Mathiaŋ wën, yïn ke yen bɛ̈ny cɔl akut dɔ̈ɔ̈r. Ma riël puɔ̈u arëët, ye cɔl raan tiit ku riël puɔ̈u. Ë bɛ̈n ke gël ajëk. Tiɛɛr kan lan ke ka jël ku yɔm ë cïn kï ciɛth yen kënë. Bur wok kueer kan bï jël bɛ̈ny cuar. Yïn mak ëdï. Cä wok jël bɛ̈ny cuar. Ku ba kaŋ jël tueŋ yïn dut. Yïn wun Makuëër. Yïn wun Makuëër, ku ba kaŋ jël tueŋ, yïn wun Makuëër. Ku ye kɔc bɛ̈n ë na dït tɛ̈n cï na cï kaŋ piɛŋ kënë. Ɣɛn cɔl dut kë tɔ̈ ë guöp ë ka këdït, ë wun dït ɣɔn. Ë tɔ̈ ë wun Makuëër ë cɔl dut. Raan cï bɛ̈n tɛ̈n acï kaŋ bɛ̈n na dït tɛ̈n, cï bɛ̈n na dït, ë ka juëc arëët, yan nyïïr bɛ̈ny. Ku jɔl a nyïïr ciëën. Ku bï kaŋ bɛ̈n cï kɛn bï thiäŋ, ku la kɔc kënë, akï rɔt kaŋ looi, awën bï rɔt jäl wek akan, ke rɔt jɔt dun, ku bï wun Makuëër. Wun cï leec. Kë jal bɛ tɔ̈ ni. Yen tɔ̈ ŋö mïïr ŋö? Pakam abï ya tïŋ lɔŋ. Ku bɛ̈n ku tïŋ raan, buk dhal. Yïn kan ŋiɛc man, Didier. Didier wok, Didier wok acie dhal. Wok aa kɔc cïn yen wok acie dhal wok Didier. Ɛn cï puɔ̈u miɛt ɛn wɛ̈t cä lueel, ku la wun kɔn piny kuɛn, yen kuɛn piny, yen cɔl ajiɛɛr, wok bal. Wok aa yen awut. Yïn ruai la kɔc wën nhial muk. Wën ë ruai kɔc, ye cï wën ë yac. Ku rɔt yɔ̈ɔ̈k lɔ lueel wën, ku bï rɔt a piny wɛ̈ɛ̈r. Ɛn acï döŋ ka kɔc. Cï cï rɔt wut, ke bï kɔc nyan ye bï kɔc a piny. Kë ye kë looi arëët, kë ye kë tääu ke nyuɔ̈th ë kɛ̈n ɣɔn cï thiak. Raan dan cɔl Naar cï tïŋ ë raan. Wɔ ku nyan kɛ̈ɛ̈r ë mony apɛi gɔl yɔ̈ɔ̈k yïn, thok bek cï bï la wut, ke jam ɛn cï bï la. Na ye wɛ̈t wën, wek aa nyiɛc, wɔ wek ke path. Wën cï wën la wut ke waŋ yär ë jël anyuɔɔth, yïn cä kaar anyuɔɔth, ee tuk path, ee tuk tök. Wok kuru cä cuɔt wäär ruai wek yak ënë. Acï wɔ kɔc ke luel wok kë. Wɔ jɔ thiëc ë bun, ke luel ke wɛ̈ɛ̈r nɔn. Ëna ku lɔ kɔc jäl, ku alɔ kɔc cak. Wok ku bɛ lɔ nyuc tueŋ. Ke wɔ yär bï yen cï nyääŋ piny yen nɔm kënë. Ee bɛ̈n bɛ̈n abɛ̈n ku luel ka ke bɛ̈n, ke ku luel wa cie cök jɔ cin. Bï bɛ luel mɔɔr yär bï jäl ëna ke rɛm mɔɔr, ë bɛ lɔ cɔl, ke luel ke wɛ̈ŋ duɔ̈n. Wɔ luel wɔ wɛ̈t gakë. Duɔ̈t yen bɛ lɛ̈k wël, ku tɔ̈ Nhialic thïn ke bɛ lëu. Ɛn, ku tɔ̈ Nhialic thïn ke man cɔl aciëër. Ka bï rɔt piny yiic wo thïn, ku bï rɔt yiɛɛr nɔm piny yiic wo thïn, ku bï ya luel ka ke ka ka bä dɛɛt ɛn aciëër ke ke. Akëlɔ wa cï Nhialic bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r. Acï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r piny yiic wo thïn. Awɔ mɛr wal wo cän ku dït. Wo baai. Aciëër, yen cï baar nɔm. Të ye moor rëër thïn, ke moc tuur. Të ye dɛ̈ rëër thïn. Wo tuur ë lom puɔl. Wo tuur, ke lom nyiɛn kɔc juëc arëët, lom nyiɛn gak. Kɔc kɛn ajuëc. Moor apɛi, kɔc kɛn ajuëc. Ku bɔ̈ apɛi ë dam, ë dam an jam, ë wën ë yɔ̈ɔ̈k nyan, man cï bɛ̈n kë cɔl Bɔt Karou, cï raan ë cɔl Wur Koor, ku jɔl raan cï Nhialic nyaai tëde raan cɔl Yar Acɔɔk, man ë thiëk arëët. Ka thok cïn ajal ŋot bï cï Yar Acɔɔk kaŋ rëër akan jɔl kaŋ kɔc cuŋ tɛ̈n. Ku tɛ̈ ke path. Ɣɔn ë raan cɔl Yar Acɔɔk cï cɔɔl ye, yen wun ŋot. Ka cï bï bɛ̈n, ka kut wun juëc. Malec, wën Yar Acɔɔk acï kek raan cɔl Athɛɛr Wut, cï ke rɔt kac ke luɔi. Wën ye diëër, wën ke Panadut. Panadut wën ke ke. Ku apath, dun ë cï diëër cï bɛ̈n. Acï diëër acï bɛ̈n yïn ë diëër. Ku apath, ku kek aya, wo aa thiëëk wo bï diëër rɔt nyan, wo aa thiëëk. Wo aa thiëëk diäär. Ayï kë ye, ye wul në bï lueel. Tɔ̈ jam path, tɔ̈ ke jam tëden, ku rɛ̈ɛ̈r tëde na ben wɛ̈ɛ̈r, wo cuk rɔt bï jam. Ku bï wɛ̈ɛ̈r anïïm wei, ku rɛ̈ɛ̈r apɛi tëden ku bɛ bɛ̈n yök thïn. Tëde na kɔn wo cuk cï bɔ̈, ku wël ke bï dak ke thiëëk wo Bɔt Karou. Abä ku cï riɛl apɛi, ku jɔl apɛi në pɛ̈i bɛ̈ny kɔn ku cï rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, wo tuur bï bï bä wo ku bï këde pɛ̈i tɛ̈n. Ee këdï, bɛ̈n akɔ̈l acï wo tuur bɛ̈n pɛ̈i tɛ̈n, ke wo kɔc alɛ̈th yiic. Ee kë cï wo kɔc lɛ̈th ya kälë. Acie yï bɛ̈n nhiɛɛr path, ke yï nhiɛɛr path ku bï man ben cɔl, ajiëër ke wun de cɔl Ayan. Ee nyan, aka ë tɔ̈ Karou. Në tënë Makor Gɔl, ku tënë bɛ̈ny bä. Ruɔ̈n dït bï jɔl lɔ bɛ̈n ciëën, ënë wek yen lɛɛr kan wek baai, ku cï ku röt duɔ̈n. Dun Makor Gɔl. Ku ɣɛn ënë Ayan Madiŋ Yɔm Gɔl. Bïn kɔ̈u, ku bïn kɔ̈u ke puɔth cït käŋ bï ke ya luɔi luöt. Kɔc aläŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aleluya. Wala jik alɛc ku nuɔɔr baba dië. Acïn kë yeku looi të cïn yïn. Ee yïn ë tök, ee yïn ë cak ë ɣɔn. Ba tik ke moc ba ke cak. Ku jal lak ke piny nɔm bä röl adhiëëth. Anu cï puɔ̈u lec wun nu wan ë wun nu ke nyan ë wun nu. Nu cɔc cï kut akäl yïn baba. Aye ke tääu yï cin. Bï röt bɛ dhiëëth tïŋ cï liɛɛt ë bär. Wën pan Makor Gɔl cä leec. Në ka cïn käk bï ke ya lueel. Wën Gɔl mɛɛn cä leec. Acä leec ëbɛ̈n në wun yïn ke bï kɔc cï wok ke nya löŋ cïn kä. Acuk ke tääu yï cin yïn baba. Bï ya ke puɔth cïn käk ke bï ku looi. Acä tääu yï cin ënë nyan ku jɔl a en wën. Baba dië. Tääu rɔt ke kɛn, ba nhiëër ku dɔ̈ɔ̈r, ku mɛɛth, ku diɛɛr, ku käŋ kedhie, bï ke tääu ë cin diɛɛrdu. Ee, yuk ke tääu bän bï dam. Thiai Nhialic pïïr. Yen bï lueel dɛ̈n. Ë nyan wäŋ ŋaar në dhiam. Cï ya kuan ë gɔl. Ë kɔn nyin yen. Ku aca ke muɔɔth. Rin ke Nhialic. Ë raan jam tɛ̈n, në wul en ajiëër, ë cɔl Gɔl Atuɔt. Ku le ku tɛ̈n ë jiɛɛm, cï bɛ̈n Gɔl ëmɛn bɛ̈n. Ke ye gaac, ye dït baai, ke kɔc ajiëër wok aca muɔ̈th arëët. Ku yïn aa gam, yïn bɛ̈n Gɔl, yïn wën töŋ. Yïn baai, ke jiɛɛm, yïn kërɛɛc loi buk tɛ̈n. Jamdu, ke kɔɔr ëtɛ̈n. Në kë cɔl Adek, ë kɔc tɛk. Në kë cɔl Adek, ba kɔc Wek kɔc bɔ̈ ɣän ŋic arëët. Wek tɔ̈ yen ë tac ë Juba. Yen wau Khartoum. Yen wau. Ku cï wok wun dït kuc tɛ̈n. Wek path. Ku path cɔɔr wäär, ku bï cï wun ë tɛ̈n. Ku kɔc cï wok ke nyuc ëtɛ̈ɛ̈n, ee rin cak buk, buk ŋɔ̈k piny ba. Rin cak buk bï piny. Rin cï wun ëtɛ̈ɛ̈n, ee manh pan Macol. Ku röör cï wun ëtɛ̈ɛ̈n, Adhiëër, Adhiëër wun Tuur, rin cï wun bäny ëtɛ̈ɛ̈n. Ke kɔc kakë ka cï wun man nyuur, ku ke path. Ɣɛn ë lëu wek, Tuur Media, wek, Nhial, wek Pathuyith, wek Panyruat. Wek aa lɛc arëët, wek kɔc ë kɔc ruääi tɛ̈n, wek dan ë lɛc cath arëët. Wek aa cï wun luɔi ruɛɛn path arëët, wek aa lɛc arëët. Akën, acïn kë dït lueel, na të bï raan ë jam thïn tëtui, ë wën kuan bɛ̈n. Ku bï la kɔn akën, akën, mɛ̈t ë koor muɔɔŋ, akën bï wek manduön bï ke paan akën. Aka bï lueel tɛ̈n, aka cï wek ke manduön paan. Bäk aa dek pïïr, bäk aa nin tɛ̈n tök, ënë kë looi akën. Wok acïn kë dït bï lueel. Ë ka dan, anɔŋ kɔc dït, nɔŋ ë man cä dut kën. Nɔŋ, yï Matur Makuëër, yï Dɛ̈r Makuëër, yï Bakër Manyaŋ, yï Bubei Makuëër. Kë jam an apath kë nɔŋ area në cï yek abɛ̈n ë wël yï pɛ̈n, yï cuk looi yï Makuëër ke yïn ë wok. Na kën looi pïïr bï ke nyääp. Ɣɛn ë cä gam, kë cï yïn aa cä jɔ gam puɔ̈u bɛ̈n. Ɣɛn abï piath, ku abï gup piath ëbɛ̈n, raan cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, abï gup piath ëbɛ̈n, abï gup piath ëbɛ̈n. Ai, apïu, ai. Apïu, ai, yäk, yäk, ah. Ë nyin amïnhïïm. Aye bɛ̈ɛ̈r ë tïŋ, bɛ̈ɛ̈r kënë ënɔ, ë ka cie caal. Na bï la dhuk thïn wek, wek kɔc, wek kɔc ya thïn. Raan bä leec, leec cï wek rëër ë nyan kai, ë bɛ̈ny lek akäl. Nhiam ɣɔn, ë cath, ku awël në jiëër, wëdït, wä cï Nhialic acï wek dɔɔr, kän acïn kë dït lueel. Alɛɛc, buk ë mɛn ŋɔ̈ŋ, buk ë cï nɔm ë lueel ku dït, tɔ̈ ke thïn, ku jam dït ë wët tïŋ. Ke we cï bɛ̈n caal guɔ̈p, ka leŋ raan ëbɛ̈n, wä guɔ̈p caal guɔ̈p. Kän kënë miɛt puɔ̈u, ku na lɛɛc. Ye bï lɔ bä cït, ë cïn kë, cïn të challenge, të bï kɔ̈k, ka thïn, kë ku tïŋ, thiɛkde kɔc bï mit, në kë cït kë, në kë miɛt puɔ̈u. Yen cïn kë bï lueel kɔc dït, atɔ̈, man kë jam, ke ba lööm, kɔc dït atɔ̈ nɔm tueŋ. Reality, anɔŋ kë cï thïn. Cï thïn kë tɛ̈n, ku bɛ̈n, kë yen bɛ̈n ë that, kɔc dït atɔ̈. Wɛ̈ɛ̈r wä cï wëë, rin aman cïn cï yen raan, aliɛr ku, ku bï ŋiɛc thok, aa ruɔ̈ɔ̈n, bä man ëbɛ̈n, ku abï ku bä met, ke cïn ka, ku miɛt ku, në nyin ajiɛɛr, adut. Kën, yen ba ke thiëëc, yïn ë daai tɔ̈, whereby you see relocation, the whole thing. Bï cuɔp ku cït aköl cï bɛ̈n nïm. Na kë ba lɛ̈k nyïïr ke cï, ku nyïïr ke Manyɔk ëbɛ̈n, na puɔl, në proud ke, në puɔl acie bɛ ready. Abɛ cïn, bɛ cïn nyan kan, në le dɔ kan, ku ba le, yɛn, cïn kë bä lueel. Bɛ̈ny cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wɔ cä muɔ̈ɔ̈th, rin ke, rin ke cïn käŋ. Acï thök, gifts bï ke gäm wɔ thaa. Ke gifts kë, abï bä ke juëër, athökï, ku cuk thök baden, ka bï yïn ke gam. Gifts kë, abï ye gam nyak, ladies, abï ke gam nyak. Kan ë bï bä nyic, ë kööl, në kööl, në thök, në kööl, engineer, bɛ cɔɔl, can bï jɔ thiɔ̈k, bɛ, Uncle Maya, bï cɔm ë, na tɔ̈ du, bï bɛ̈n. Nhialic Bänyda, wä rɔ̈ɔ̈k tënë yïn ë mï kɔn kënë, në wämäthda Ruth. nyan kääcda, bï röt mat bïk aa tök, bï pan kënë cï geer aköl, ya këdɛn. Yen cɔl kuɛɛr yïn Nhialic Madhɔl, wa kɔc bɛ̈n tɛ̈n bɛ̈n, kɔc nyaaw ku kɔc moc, wa ke Nhialic bïk aa tök. Ku bɛ̈ɛ̈i dɔ̈ɔ̈r kamkɛn, yïn cï thiɛk kɔc röt, ya dɔ̈ɔ̈r ë göör. Thiɛk kɔc röt ke nhiëër, thiɛk kɔc röt ke ŋäth, ya thiɛk kɔc röt, ku kɔc Nhialic Nhialic ye göör, ku luth ku bɛ̈n. Dɔ̈ɔ̈r yom Nhialic, ku kɔc cï looi looi kënë, yek riɛl ku ŋic käŋdu. Kënë thiëcku rin Yecu Kërtho Bänyda. Ëtɛ̈ɛ̈n, ee wun ë engineer Dun ku Bilbal, wun ë ba cɔɔl, go bɛ̈n lɛ̈k tɔŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ku buaade ya, ke bɛ̈n muɔ̈ɔ̈th, ku geer puɔ̈de, cï de yöŋ yen cɔl ajiëër, akäl, ku bɛ bɛ̈n lueel. Raan buk cɔɔl ëtɛ̈ɛ̈n, ee raan cɔl Aril Wac, Makur Anyuɔn Bäny. Jam diɛ̈ ka loi koor. An cï puɔ̈u miɛt, wën miɛt en mama tueŋ. An cï puɔ̈u miɛt. Rin ë dun ŋö kueer ë gɛl. Ye ba nham mïth, rɛn jiëër payam, rɛn kɛl. Rɛn cï kuec, ee jël yiëër. Junub Thudan. Acie jiëër en muk ëtök. Junub Thudan. Ku na ca muɔ̈ɔ̈th, ke ca ruääidiɛ̈, rin ke mony ë duön. Ë jël yiëër dun Makiɛ̈r Gäl. Otherwise, one of the guys. Ɛn jiëër payam. Ku wek aca muɔ̈ɔ̈th, rin ajiëër. Jiëër Sultan. Thoŋ Bɛ̈i. Wac Tuur Wuɔ̈k. Rin ë payam Wuriɛn. Ku wöördɛn, ënë ajiëër nyan cäm cuɛ̈ɛ̈r, ku dï wiëër wiëër. Kë jam ke panyan kan, ë dhuk ke kueer. Wäär, ye kuany kë cï kuc. Ye bap na ye wël. Ku ke bɔ̈ yïn ë thiëër. Ye paruɔc. Wun, ye rëër ke wël dɔ̈. Pan Maliɔm ke, ku bï bak yïn thok. Ku cï bï bak. Ye wël cï liɛp. Wël baar ajuëc arëët. Wok cä ke loc arëët wok juëc. Ayï bä ke yïn ŋoth. Cï kɔc bɛ guëër akan, ku wën mïth ke Barkal. Ku wek opportunity. Ku yïn la cieŋ abath ke la ciëër, aye ciëër ke lë. Kɔc ke bɛ̈n ke kan. Ya tiɛɛk. Jaŋ tiɛɛk Bor. Jaŋ tiɛɛk Bor. Yen diɛɛr, ala tuai, panɛdɛn ajiɛr, wek acä muɔ̈th. Ku riɛnkiɛn, ɛn ë cɔl Bol Dhëruan de Thol Bol. Raan atuɔi, Pathɔɔc, Pathii. Wek acieŋ we Dut, ku Dut acie wä riɛny, Dut akoorë. Wën karou ala cök, wën cɔl kɔc ke diäk, ku bɔ̈ wën cɔl Macol, ku nɔŋ wën dɛ̈t ë cɔl Guut, në wä riɛny Dut, ë mandith Karba cï min Dut. Ke yan të rɔm wok cï Dut, wëlën kan ë cɔl Madol Akut, ca dac nyaai thɛɛr, abɛ̈n 2007. Bɔ̈ ku jɔl wok, Dut ake riääk Dut atɛ̈ɛ̈n. Bï a jal aluk ba jal rɔm medan yic, ke yen yɔ̈ɔ̈k ënë meth kɔc yiic. 2007 pɛɛi tök. Bï jal a liir ë man thïn ŋö bï riääk ŋö kɔc yiic. Ke yen ë cɔl anɛl ke arin de riääk kura. Jur a liir raan bɛ̈n ŋö raan jadid la bɛ̈ɛ̈i kura dïït de final. Ë ka dak puɔ̈th ya, ku yɛn dak puɔ̈th ye. Wën lɔ riääk ŋö ka cï kap bɛ̈n nyaai, ku na ye dɔm kura, na ye riääk dɛ. Ku ja tïŋ ka, ka la ku puɔ̈k ku an kërë thiëëc. Kërun, ke yɔ̈ɔ̈k, jam Juba, ke yɔ̈ɔ̈k library, ke luŋ mathematics. Ku yɛn ë tɔ̈ tueŋ, ku ja kɔc ë kɔ̈k ke tïŋ ë looi ë yic arëët. Ku yɛn ë ke dhiëc nyaai yɛn, go jal yïn ku nyaai ë maɣɔn cï kaŋ yök kan. Ye raan cï röt athiëëc, cï dɔ̈ɔ̈r ŋic thïn. Ku de from wazara ëtɛ̈ɛ̈n physical infrastructure, ana lu road and bridges, ku yen lu thïn Karba, ana civil engineer, ana thiëëc ë riɛndiɛ̈. De raan. Ku wacï bɛ jäl tɛ̈n, ku bï ku buk thök bɛ̈n kɔn nɔm tueŋ, ku bɛ̈n wo löm jama, në cuk ŋiɛc thök, can cï ŋiɛc dɔ̈t, ku löm kɔc jama bï löm wei. Goku lɔ luui, ku tääu nɔm tueŋ, ku ye kuany en assistant director, të can ja deet thïn raan. Ke yen, mɔ̈n cɔl Dut wek, wek kɔc nɔŋ Dut, ë raan ë ciët, lakin tuɛ̈nde cï puɔ̈l lɔ nhial. Ë mɛt mɔ, käm luɛl mɔ, jam Bol cï Mathiak, ku bï a thiëëc, arë dɔ̈ŋ piny tap ke ye, ke ye rɛn cök ke jël jam kënë muɔnyde. Ënë ka në kë cï looi, wa thiëëc Dut, a kë yïn ë Mathiak ba yök kadï. Go jam ë ruɛn ba looi ka cie ruɛn cï dhil kɔc rial ba. Go jam ë Dut supremacy, luel wa pan ma kɔc ruan aŋkuan, kɔc aa ruai ku rɛ̈ɛ̈r ŋɛɛr pande, ku ruai kɔc ku rɛ̈ɛ̈r ŋɛɛr dale. Yïn ë nɔu nyan kuat cï lëu ba yök tënou. Ku kuc, tënë cï ba kuc cï la kuc, yïn cie raan pandan alɛ̈th. Ku jɔl a tïŋ ku jaŋ yic, tɔ̈ wɔ ɣɔɔc wä tɛ̈n. Ya ku le yïn tïŋ yïn aba kony, ku na cï tɔŋ gal du piäät bä, kë cï bï ŋɛk këde jal a bɛ̈ɛ̈i, ku tɔŋ ku ŋa cï bɔ̈. Ku wɔ jɔl ɣɔɔc wɛ̈ɛ̈r, wɔ ke ɣɔɔc wä, wɔ ke thïn lɛ̈k a ku jɔɔk. Jɔ wɔ bɛ̈n ku jam ë wä cä cï piɛth ku bä jam ɛn, ke yïn mɛn ka lëk yï wä wut ka tɔ̈, jɔ jal ka la. Wɛ̈ɛ̈r diɛ̈ bï wä cë aba jal tɛ̈ɛ̈l gal ni. Ëtï, yɛn Dut akoor, ku ka baar puɔ̈u, ku käŋ rɛ̈ɛ̈r mɔɔny, ku bï cï lueel aye looi. Aca yök ë meth, ku meth abun man thïn koor ë gak caau ye thïn ye kï ye në dïït, ë cam ke kɔc dït. Jal wën cï wëdu, ku yen ë raan path. Yɛn ë cän de wëdu ke nɔm ka pɛ̈th të yök thïn. Tueŋ, të nɔŋ ni mïth aa tɔ piŋ aa ke cï wok cai Juba run wɛ̈ɛ̈r, ee kë cï dhial piŋ nɔm bän ka miëth thïn. Bïk aa wec thaak kɔ̈u. Wut ë jaŋ gaa wec nɔm kɔŋ ke nɔ̈k, gɔl ë mïth aa cï bɛ pïïr, jaŋ aa bï pïïr. Yï kɔc ëbɛ̈n ë pïïr. Tiŋ ke thiaak ë nhiaar ke piŋ, nyin agɔŋ ë col, nyin dan athuɔɔi baai tïŋ. Ë tiŋ ke tïŋ thaak. Ku buk ë baai tian ye, ku cï ye bɛ̈n, ë cï pɛ̈c. Ë nyïïr kuan ë bɛ̈n thiaak baai ëbɛ̈n, ke gaa nɔm ke looi. Jam de tuɔɔk tïŋ tïŋ tïŋdun, gɔl ë tïŋ ye akɛc thuk, ka pan wak ayï nyuc ku jɔl wël nyin agɔ̈k ë thiaak ku la bɛ̈n Nairobi, ku thiaak wël ë madol ke wäär. Ke jam ë bï la thiëëk ba ya. Ë tïŋ, tiɛŋ ye, ë dhiëth ë tëm dhak. Ke jam, tïŋdun abï dhiëth ë nyak abï cɔl ajɔt, ku na cï dhiëth nyak ëlä, kɛn ë tuɔŋ pan Makori. Tiɛŋ ye abï dhiëth nyïïr ka diäk ke diɛt, ë cï ke rɛ̈t aa looi. Ku cï jam ë ka tïŋ mɛn ë jam ë meth jam lec, lec cen bï lɔ jam kɔc aa tɔ baai tuur jam. Ke jam kɔc aa tɔ thïn yï, dor ku jal aa kɔc dït. Ënë ka raan bɔ̈ jäl ka path, ka ba jal yen ke certificate, cap ma ka ba yen ke. Ëtï. Ke we, yïn ë jiëëm, muɔny wo raan ë ciek, ku ma kë raan wo la jam, jam ɣɛn ë ciek, ku cɔl raan awur nɔm ka war nɔm riɛnke. Dut awar nɔm ë yom. Lakin yïn ë piɔ̈u ba mut. Raan ya moc, ee raan wën tïŋ kɔc yiic. Na cɔk a wël ke lueel, ke lueel, ke ŋɛk en ë be bɛ̈ɛ̈r. Na lueel kë looi, ka cï jam ënë meth. Raan bɛ̈n nɔŋ nyin wut ruai, cɔk ye yïn man ë tiŋ ciëën wala man thïn koor, ku nyin duun en cä yï ɣer rial nɔm ke ye lëu yïn cï jam ënë meth. Yïn ë thïn, ku looi ke cït ke ye lëu. Alë bï du looi. Yɛn kɔc raan ë wär India ayï gɔl, ë gam wär yic, lakin dut, ë gam cïn ke ya, ya de yen cï kuec, ku cï nɔm ba. Ku kë tɔ̈ tɔŋ wagar, ruai ke ye gɔn. Pan wär aŋö thiäŋ keke pan ëdɛn, diɛ̈. Kek aa kɔc kuany röt kak, ku acï röt ke tiiŋ kɔ̈u baai de tuur. Ruanda ke ke cie döt kɔc rial baai. Ku ka nɔŋ wɛ̈ɛ̈r, dama Mayɔm Thuaar ë kɔŋ, Gör Aköl thiaak ɣɔn. Agut puɔ̈r akëlɔn jɔ thiaak ajiëër, ë wën Mayɔm Thuaar yï nyan wäma thiaak. Të cï cïn cɔɔl wok aa cieŋ wodït, ke wok aa lë buk rëër lɔŋ, ke wok pa ruääi duɔ̈n ya. Tïŋ. Ke yen, acïn kë dït lë ba lueel. Ku ciɛɛŋ da wodun acie këda waarou, aa ke pan ë cɔt bɛ̈n, ku jɔl aa munhïïm bɛ̈n, aa lë bï cieŋ keke wo bɛ̈n, kek aa thuɔɔc ya, në kaam da wodun, ë kɔc bä dït bɛ̈n. An cï bï jam arëët, jamdiɛ̈ bï thuɔɔc tɛ̈n, ku ajiëër, aya lueel, ajiëër keke muɔnyde dut, awiëc bä ke la nyuɔ̈th baai bɛ̈n ye Juba. Në kaam ciɛɛŋde ke ye. Anhiaar ënë bïk rëër, bï pan wundɛn jɔl a bɛ̈n, bï ke jɔ yök. Agut aköldɛn. Shukran. Security advisor, next stage. Bɛ̈ny du ma tɔ̈ in attendance, important. I recognize the president of Commission of Rumbek Center, Honorable Dul Manak, Tadu Ko, the Secretary to proceed, and my brother, Tim, yeah, correct. Mother. Aca ke muɔ̈th rin wärin ke dhiar rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ani ke ya kënë cök. Jam diäär në röör yic. Jam diäär në röör yic ë ku. Jam diäär në buku. Aa ka ke nyar ë ka ba lueel. Ku ba lueel ke kë duɛ̈m të naŋ an ë kääcde yic. Ë raan ë cɔl Bɛ̈ny Cuäär në lɛɛc. Yɛn ë leec kï kan. Abï la nɛn jɔt ë mandan bï la thiëëk ë la ŋö. Cï bɛ̈n a dhil puɔ̈u të nɔŋ wook. Go kënë bɛ̈ɛ̈i arëët. Bï gɔ̈i wook ku ye ku puɔ̈u dhiau. Ee luel nyïïr liɛth nɔm ka cie bɛ̈n arëët. Nyïïr liɛth nɔm aa ye jäl. Na jɔku tïŋ mandan të guurku bɛ̈n thiëër nyan jäl. Wä bän diëëk ë ya, ka cï le tɔ̈c yic, bï nyan liɛth nɔm jäl. Wok ku ya jiɛɛm we wok diäär. Na wɛ̈ɛ̈r abɔ̈ ku, ke en thiëëk yï tënë, en cï wok raan ë cɔl bɛ̈ny cuɔl yök, kë ca thaŋ në kuatde yic. Mïthken cï dhiëëth ëbɛ̈n, acï bɛ̈ny ciëën. Wä bän wɛ̈ɛ̈r bɛ̈n, acï la dhuk. Ku yen madam, ënë mɔ̈t duɔ̈n akäl, ënë cï wo dhiëëth ajiëër, acie leec akëc ciɛɛŋde bɛ̈n bɛ̈ɛ̈r ke ke nyan ë liɛt nɔm. Kë cï looi, ë man ajiëër ku man ŋɛɛn, akëc bɛ̈n jam ë tɔŋ kɔc ë liɛt nɔm, nɔm tɛ̈n kɔ̈k ke ku gäär tɛ̈n wɔ gam. Nɔm dɛ̈ cɔl ë cɔl në wec. Acïn kan mɔ̈th. Wëi në diɛɛr. Kɛ̈n kä këc luui në ke. Akëc luui ë kɛ̈n kä. Cï bɛ̈n luui kënë ŋany. Ŋany të le en të tɔc. Awär abï mɛn tënë riaŋ aŋöt. Ayök tënë Malual. Be waŋ, bï mɛt tënë, bï rɛ̈m Malual. Ayök tënë, be rɛ̈ɛ̈r yɛn. Anyic, të looi në guɔ̈mde. Riɛ̈th të cool yic, awun të ɣeer yic. Bï kɔc lac cï rɔt ënɔɔnë, bï bɛ̈n tënë. Yen acï ciɛɛŋda bɛ̈n deet yic ëbɛ̈n, ke ciɛɛŋda lëm thïn. Akëc bɛ̈n jam aca lööny. Nɔŋ en kë ye ke kaam jam. Ke cie ben gäm gäm abï jam. Nɔŋ en lɔ̈ɔ̈r ye këdiëër. Nɔŋ en böŋ ye ke tëc. Acï bɛ̈n gäm röt ëbɛ̈n. Ku lëu ke ke kakua. Tɛ̈n, acie rëër ke wo kë wo laŋ, ku da keny, le böör le wën, ke wën le kuam. Wo ku wa kua ku wo puɔ̈l, akëc ku bɛ nyic cït. Yï ku tiɛŋ da dɛɛt, wo ka jɛ jam wa cï baŋ. Baŋ pa cɔ̈k acï rɔt dhil wek baar. Cï man ŋɛn cï bɛ̈n bï wun, en kääc wun, cï tiɛŋ puɔ̈r wun, en anɔŋ aköl cï akäl. Man ŋɛn cï cä leec. Na diäär ë yiën kɛn. Acïn de ɣɔc puɔ̈th dhial. Ye kënë cök bɛ lëu wek yï, wek kɔc nyandiɛ̈ jiëër. Na wën cï ke lueel tënë nhial, guɔ kɛn piny tënë ku luɛl ka bɛ lëu ke cï jat arëët. Tuk kën abï nuaar rɔt bï ŋöt, acie tuk nɔm ɛn dek ke ye. Na ɛn ke thiin ye yï duöl diir kënë, en man thiin aba yɔ̈ɔ̈k. Telepondu, cuai cï luui në ku näk, ka jiëër. Duun daŋ puɔ̈u cï näk nyiɛɛn ŋath, ye tuk dundi. Kë ban jɔ thök jam, wek pan ë parliament, ka cï ruääi nyiɛc lueel. Ku kɛm ke wuöth aye röt dhɔ̈l. Wo rin kuan ka aye wo puɔl yiic. Na cɔl anɔŋ kë looi, aluel cï ye bɛ looi ka ye cï rɔt paka. Na cɔl mïth ë jël ku kët, aluel cï ye kɛn ka ye cï rɔt paka. Na rɛn ë tën ku cɔk kɛn puɔl, ka thiëk yic. Aye wo bɛ naŋ ke ku bɛ tïŋ ciɛɛŋduön ë ye. Ka cïn ke kuan ë wek, luɔi da dhɔ̈l ë yök. Ciɛɛŋduön, anɔŋ ke bɛ kën ke, wek kɔc ë liɛɛt ëmën, wek ku mat, wek ku nyaai ruu ëmën, wek ku ke guöt. Aliɛŋ tooc, mɛn aliɛŋ tooc arɛɛc. Anɔŋ kɔ̈k ke ku lueel cɔl alɛ karɛc, nɔŋ kɔc ke cï mën nɔŋ ke ka bɛ tïŋ rac nɔŋ. Ku mi thiɔ̈k thiɔ̈k mɛn ëtɛ̈ɛ̈n. Wok abï wut jɔ bɛ kuɔc yï yɛn. Wut acie kuɔc yï të këc e liääp. Na cï jɔ liääp cï mɛn, kënë jël ciɛɛŋ, në jël ye kuɔc yï. Ayen kuɔc yï dhiëc. Amɛnh acï thiëëk na ɣöt, anɔŋ nyäŋ cï thiëëk na ɣöt, aciɛɛŋ ë ya buk bɛ kuɔc yic. Anɔŋ të buk bɛ raan lueel akä, ciɛɛŋ cï ŋɛk acï, ka cie ciɛɛŋ kɔc ë liɛɛr ënɔm. Cï mën wok anɔŋ të bɛ lueel ë tëtun, nɔŋ raan ë bɛ tïŋ cï nɔm të thiin ë cï kɛ̈n ciɛɛŋ kɔc ë tën. Anɔŋ ŋɛk akï cak cï mën raan ë Pakam. Yen wak raan ë jɔ buk bɛ raan liir kuëëc ëtën. Ë mi cï wok bɛ̈ny cuɔ̈ɔ̈r tïŋ, bɛ̈ny cuɔ̈ɔ̈r mën ayeku lueel na ke yïn ke bɛ̈ny de akuɔɔr. Yïn ka na ke dï cuk thol. Tɛ̈n ë piɔ̈u kënë të buk bɛ tïŋ ë të nɔŋ wek wɛ̈ɛ̈r. Na buk bɛ liir yic, wok ke kɛ̈ny diëëu, ku nyïïr abuk gäm wei. La ciɛɛŋ piath cï mën nyïïr kadiäk cum yiëë wei. Yï tuk raan tueŋ ë tëkë wei. Bï nyin ma jɔl ë tëkë wei. Nyïïr kïn cuk bɛ yiëë wei. Ka ke ke cuk looi cä yï tɛ̈n. Abï ciɛɛŋ jiɛ̈ny nyuɔɔth. Abï piath jiɛ̈ny nyuɔɔth. Abï jiɛ̈n a tïŋ. Abï ruääi ë jiɛ̈n a ruääi thïn. Ee yen wä cä lec. Ruɔŋduɔ̈n acï lam. Dhaman wɛ̈ɛ̈r ë looi ruääi, ana mec ëmääth. Të cï wek nyuc thïn, të cï wek amaan wën luɔi thïn, cï puɔ̈u nyuc lam, na biɛt ayök cï bɛ̈ny arït. Ku nhiaar ba kɔc wën nhïïm ba we leec. Na luɛɛl piny, ka ya lueel ka kï rɔt piŋ, ka ŋuɔ̈t rɔt bɛ̈n lueel baai nɔm, ku Nhialic nɔm, ku Nhialic luɔi de bɛ looi. Ka puɔ̈th bɛ miɛt cï mï dan akëlɛn cï ɣɛn kual ëtënë ke juëc, ku acï bɛ lɔ dhuk ke juëc. Awek, ɣɛn kuɔn abɛ lɔ dhuk ke juëc cï mïn ɣo kuan akëlɛn tën. Acï ɣo dhuk ke ɣɛn kuan, cï nɔm cï nɔm cï döŋ wek nɛn abuk bɛ dhuk. Në kueer athoi, këlɛn adë, ɣɛn kuan ka cï kuöc töŋ. Ciɛɛŋ acï piath atëtëde, ku mïth acï dhiëëth atëtëde. Ayen acïn tim la luɔŋ nyin, cïn tim cïn ye, cï cïn cin thïn. Duɔ̈kkë puɔ̈thda, jiëër, bï we muk. Wën puɔ̈n daŋ en cï miɛt ëbën. Zaman, zaman. Ayen aŋic. Acïn kë bï dam. Ë ciɛɛŋ bɛ̈i. Na kë jɔ lueel yïn ajiëër. Zaman. Man thakan. Yïn aŋicku. Na ŋicku yïn. Në ciɛɛŋ raan bän akɔ̈u nɔm. Lɔ bɛ̈n aköl ku lueel cɔl mucdun. Ka yiën lɔ, ka yiën lɔ. Duka. Yïn acï la yiëk cin wan ke yïn cɔɔr. Ë man na yɔ̈k. Adi zaman. Yïn ye cieŋ apath. Zaman. Yïn ye cieŋ apath. Ku telepun yïn madhiëk kën ye cï thɔ̈r yen ë kë thiëër ye rëët kënë. Telepun aba lööm. Ku na raan yɔ̈ɔ̈k në ba dhuk, ku acï dhuk, kënë tiɛɛr dhiau këde jɔ yök thïn ënë. Ee yïn ee ku yɔ̈ɔ̈k ŋödë, kënë cï lueel wël ke koor ku le tëŋ lëu këde rɔt kadï. Yen yïn ca leec, kuɔrdu, cï kɔc bɛ̈n, acï wuɔ̈r aa kal wun makuëër, cï ku röl. Jam. Akɔc, akɔc cï wël rɔt ku cï jam. Kɔc ajiëër, pan ajiëër ke pan wok. Ku jɔl a nɛn, ɣɛn ë bä muɔ̈ɔ̈th, ajiëër, jɔl a jiëër, yïn bä kueer. Ënë kɔc kuc, ënë cɔl ku juak yï jam. Na ye kam jiëër, cï bä rït tëtɛ̈n, ma ë cɔl wan bä yï göör. Kan ë nyan ë jiëër. Ade wan. Wan yïn akɔ̈l nyan ë jiëër. Kuɛn bï ya kan malek. Ya bï jam yïn wɛ̈c. Ajiëër man ka jam thïn ke nyan ë jiëër. Ya kë cï path, wek thiëëk, ë col cït kan bï bɛ̈n aa kan wɛ̈ɛ̈t, në ke röör kan, yïn bï thiëëk wëëtë, abï kɔc bɛ̈n cït kan yic. Wek bä thɔ̈n yïn ajiëër, ya yïn raan pei. Në cï nyuur duëër ala jël. Lakin anɔŋ kë thïn tɔ̈, ka wo kɔc piɔ̈u piny ka. Jɔl a wo kɔc piɔ̈u cï thiëëk ë diäär kuan. Nɔŋ raan thiëëk cɔl däŋ duöör. Ka buk muɔnydu. Cï wo ye la laak. Ɣɔn yïn kɔ̈k, ku luk lɔ̈ŋdu, ku dɔ̈t ku luk juɛt. Ee kë thɔ̈n ë ke looi. Ku ŋuɔ̈t nɔm ë ke bï guöör, däŋ buk wën acie ciɛk. Ku ka däŋ buk wën maan thiëëk maa thök wën cï bï. Aa, ee këde wok. Adï ke kam cï dan dï, ku adï ke cï kuɛɛr adï. Ago bä mat, atheek apath ku diëër dï apath. Ku jɔl a juɛɛr wok ëbɛ̈n. Ka ke yïn ke yï wɛ̈ɛ̈r. Jɔl wok ke kɔc wok ke ku jɔl a juɛɛr wok, ayï la dït ke. Ka dï wok ku thɔn de diɛɛr. Aa, ee këde dï la kuan jam, a we kuan wok. Ku piath ka thɛl cï nuaarɛ. Ku ŋuɔ̈t nɔm ke looi tɔŋ idara dan wok kɔc piny. Idara kɔc piny, wok kɔc piny wak diaal, a wok bɔ̈ nhial. Yak aciëër kan acï bɛ̈n, wok aciëër wok bɛ̈n cï bɛ̈n. Adë nhial bä, wok thuɔɔu raan ciëër, bäk yï dïït ë rɛɛc. Ku wok kɔc piny piny a wok bɔ̈ nhial, arɛ̈k ke rɔt ke rɔt lɔ looi baai, ku tëŋ wek ŋö cï man acie, acie ku, acie ku ya yök. Lakin a wek kɔc piny, wek aa yï dïït piny. So, yïn ë, yïn wok thuɔɔu raan ciëër, na wok cï bɛ̈n. Adu ku buk kɔn kɔc yen piny. Aa, kënë akër ban jam. Ë thïn. Lon ban Morocco bï lɔ raan piny lɔ Denka. So, yïn yï tëë rëër raan. Cï mɔc jaŋ nyac kɔ̈u raan nyac ke bä ë wël kɔ̈u. Yen yï wän mut tëde lon dït aluɔ̈ɔ̈r piny, yïn cä wën ë ajiëër. Ku, adï ka ë baai. Adï ka cï kɔc tëëk, adï ka yï dïït baai ëbɛ̈n. Lakin kë bï jam athïn akan yïn ë thïn. Aluɔ̈ɔ̈r wël wël ka yï, aa wël wël ka wur, ja wël wël ka wur. Lakin wël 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 jam akan, wël ku baai du. Ku wël ya ku ya. Ku wël cï kan thïn de cï ke de lɛ̈k ku ba bï. Ke de ku, ku baai du. Ago bä dɛ ku bä jɔt. Ai, këde diäk. Wääckï, ë yï wɛ̈ɛ̈r kɔc jɔt. Na de yïn rɔt piny ya Uganda. Adɛ, rɛ̈ɛ̈r piny nɔm kɔc piny, na ye kɔc piny wɛ̈ɛ̈r. Ku nɔm rɔt guur wɛ̈ɛ̈r, ke yen guur wɛ̈ɛ̈r, ka wo bä piny awä kɔc piny. Acï, adɛ, ke yïn bä kaŋ wɛ̈ɛ̈r, ku lɔ bä rëëc. Ke yïn aa yïn wɛ̈ɛ̈r, ku lɛ̈k, wɛ̈ɛ̈r a wɛ̈ɛ̈r, ke cïn a ben tëde. So, anɔŋ kɔc wëu ke wä thïn ben. Ago bï ke yic. Anɔŋ ke ago bï ke yic, na de kɔc bï ke ago bï kɔc ke jal yic. So kan, ë kë ye röt ke, ku yïn, Nhialic acï ke ke göör. Aa ke na kan, ë dï kan ë mɛn ë ke göör kan, man acie. Ku cï rɔt path jɔl looi. Na de ë wic aa thɔ̈r rɔt lɔ ya thɔ̈r rɔt. Wek ya nɔm mïth kuɔ̈n tɔ̈ ke wën ë. Tiɛ̈r ke riɛm ke ku buk wɛ̈t de mïth kuɔ̈n. Arɛk aa ye jam. Nɔm tɔ̈ ke looi tɛ̈n, tɔ̈ ke looi ke nyiëër kuɔ̈n. Ku wut dï, ë nɔm idara dï. Tɛ̈k, wek buk wɛ̈ɛ̈r pɛ̈n, ë buk wën rɔt cï pɛ̈n, ë pɛ̈n. Ku rɛ̈k ke yen ë, rɛ̈k. Yen ë nyaai thɔn ë, ayï na ye run, abëën cï na ya run. Adï thou de jale ni kubur. Ai kë na ka, yïn a jiɛɛr, yïn kï a thou de biäk, ya ye wac cï. Tɛ̈ ku run la la, yïn kë thou na bur. Ka rin ku yïn la. Kɔc kuɔ̈t cak ke wei. Kɔc kuɔ̈t ëbɛ̈n. Kɔc ke loor. Kɔc ke welcome. Kɔc ke leec. Kɔc piɛth cï piɛth ëtɛ̈ɛ̈n. Ënɔŋ yic ma piɔ̈u dan bä ëtɛ̈ɛ̈n. Ënɔŋ yic meya. Akuma de cath ëtɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n. Cɔl kɛ̈n ke thïn, ku luel kɛ̈n ë dhuk, ku aca loor. Ke diäär cï, diäär cï jam ajuɔ̈n a wut ëbɛ̈n, ku diäär kë wut, ee kë cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku aca ke leec. Yen ka ca piŋ ënë, ënë cɔl Yär Madur Bariak, ënë Yär Rut Yic. Nɔn kën cä lueel ɣɔn ëtɛ̈ɛ̈n, aluɛl pan Macɔt, abɛ̈n ke nyïïr Rut Yic, acie ke ke mɛr muɔɔr. Ɣɛn nɔŋ Yär Rut Yic, ku ɣɛn Yär Rut Yic. Ame kï wuɔɔr ya, kɔc kë acï dak anɔŋ, yïn ë cɔl Akɔ̈l Gäi ëtɛ̈ɛ̈n. Ya yɔ̈ɔ̈k wal ë Makuën Makuën ë ke bä rëër ë tuaar ke muɔɔcde. Ɣɛn Akuën Mïlë, ku cie yï bɛ wär akan yïn ka na thaar cɔk apiŋ de na kɔ̈ɔ̈c de ŋö lel, acie lel yï tök path. Kan bä kɔ̈ɔ̈c da lueel kën Mathɔɔr da bä piööc. Ku bä jɔt ëtɛ̈ɛ̈n. Ku na wïc, na yɔ̈ɔ̈k cï jäl, ë tɛ̈ɛ̈n ë yɔ̈ɔ̈k, ë man de cä rëër, ŋar ŋɔɔr ma kuur ë ŋar, ë bï kam na yään bï cä ruu ba kuɔny bei, ë bï ruu bï wai ë majundë, lakin ka kuɔny, ku dɔ̈ɔ̈r ë ke kɔc na rin ke riɛc ke dït. Wun ma kï lɔ bï diäär abï dɛɛu man abï cam ke bï dït bï bɔ̈ ke mande. Wun ma thɔ̈u ë ke mën. Wek wä cä ke muɔ̈th bɛ̈n. Muɔnyjäŋ, ee cɔl Ɣɔn Nyiëër Mathɔ̈r Makuëër Bän. Yen ajiëër, yen aja lɔɔr agäär kënë ŋɛ̈n ee cɔl Mathɔ̈r Makuëër. Wek Mathɔ̈r ku dhäär ku kɛ̈thii, ee dhäär ee wit. Ba ke piŋ, yïn kuc miɛt. Yen ee jam, yen ee jam kɔc cuk acie tïŋ. Wään ee tïŋ wään. Yen ee jam kɔc cuk acie tïŋ. Wään ee tïŋ wään. An kï wal kaŋ dek. Wek jam, ë jam path wo yï yär në tueer ya tueer. Ila path. Acan ke jɔl në kɛm ke kɔc. Ana rɛn kɛm ke kɔc. Ana rɛn jï agɔk. Ana aper tuŋ tuɔɔk. Agut yï yär gɔl juak ë nyan ë rɛn wai jë. Nyan Patriot. Ama ke ya bä. Ku wala ya kana la. Ɣɛn wek baai, wek kɔc Paruaci. Ku acï wek gol ariɛl. Ku ka ye lueel acie kë wal a jam, jam ë jäl atɔ̈ në rëër. Ciɛɛŋ piɛth kë lueel këdï. Akuac apath käŋ. Të lëu na cä kuac bɛ̈t, ka cä yï bɛ̈t. Apiɛth bä wek kac guöör, wek Paruaci guöör, ke kɔc nïïm tɛ̈ɛ̈n. Acie luɔc tëtɛ̈, të cïn cïn nɔŋ yic, rïïc mathok nɔŋ man. Ënë cä bä ala tɛ̈n ë Madïda, Madïda cɔl nyin të kɔn nyin wën bäk aa. Ayen cï bäk bɛ̈n aa lueel arëët ke cie, aa wɔ bäk ke rɛc cie, ayen ë lac cie. Bï liɛɛr puɔ̈udiɛ̈, ë pan röt acï la looi. An cɔl Dut Pan. Akën ke lueel ëbɛ̈n, acï dhiac. Ye mat cï gol këlë, aka cï pan wun lueel ënɔn. Ɣɛn yï Dut na Magɔ̈k na ca jäl yï tït ka cï duɔ̈ɔ̈r ë lueel. Ë kë wïc ba lɛ̈k. Ɣok diäär ɣok acie thiëëk, ku acie thiëëk ëbɛ̈n. Kuany tïï Dut. Awek la wa kɔc na cï tik cï la diäk, aluel bäny bɛ tik nyääŋ panden ku bɛ la bɛ thiëëk mony de thiëëk, kën bï thiëëk. Ɣok acie thiëëk. Ë mony en, ë ya mony tïï Dut. Ai, ŋic ye do pan yï riëc, wɛ̈t cï dhal manyir atiaak, ke cï na, cï ye mony tïï na pɛ̈i. Ɣok wa puɔ̈th piɛth. Ɣok kɔc wɛ̈ɛ̈r. Ke ma bï nɛn nya tïï jam. Ke luɛɛl acie tïï jam ka cï lɛ̈u. Le yïn wën thiɔ̈k, ku aguëër ke jam cï lɛ̈u, ɣok akuc cï lɛ̈u. Apen abuɔth a. Man, man yär ɣok athok. Ɣok akuc cï lɛ̈u. Ke yïn man, man. La muk tïŋ apath. Ye cɔl kë cï la bɛ̈ɛ̈i bɛ̈n mac yic. Aye muk ku nyan bï nɔm cäda. Nɔm cäda cï kï. Kɔn thiäk agun kɔriɔm. Jɔl a bɛ̈ɛ̈i thiäk ya yäth ku kɔriɔm. Ku adï cï bɛ̈n ya. Ya tïŋ kä. Kuat ke bï yï du raan thuɔ̈t. Acï guɔ mɛi thaai de ŋuɛ̈t thiäk ye. Acïn kë ka bï ruɔ̈k ka ka ya ni lɛc ke nyan kuc ye. Cï duɔ̈n nyin cä kuur. Ee nyiëël ë pal acie jam. Akuc ka ril yic acie jam. Ai, ke nyan ë mën cï ruɛi cï dït dït mɛn lɔ guur. Ke ma tïc yï dhuk ba lɛ̈k yï. Wek run raan ë ya dau tɔŋ ë ciɛɛŋ duɔ̈n yic. Aya dai lueel. Ka ye kɔc ariëk arëët aa ka kuöth. Ku bïïr baai cï ke kɔc riëëk piny yic. Awël aa raan ke jäl lɔ, ku jɔ tënë puɔ̈u pïïr bä thiaak, yöl atɔ̈ baai. Na la dï la piny, kë ciɛk la piny. Kë yöl raan puɔ̈u, kë puɔ̈u cï a ja dɔl ë cath këlä, ke tïŋ ë cath këlä, ke rɔt lom ku dɔk kuk bän. Bï jäl tïŋ bï en yï jäl akat bï yen jäl agat wun ke man të däŋ ke nyääŋ thïn, bï jäl akat looi këlä, ya thiëëc yï. Bä, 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 bä. Ale nɔm yɛɛr ka jam wën aa ke ka nhiaar bɛ̈ɛ̈r. Jɔt juëc kɔ̈k aa jäl wɛ̈t duɔ̈n, na wa cï ke la nyuɔ̈th thiëëk kɔ̈k ca dhil piny ëcï. Ë wëi ku duɔ̈n puɔ̈u pïïr ŋäth bɛ̈ɛ̈r ku bɛ̈ɛ̈r agör nhial ca piny. Rap. Ku cïn ke riëëk, ku jɔkë kööm. Ku jɔkë riëëk ë piny ku ala riëëk nɔm kɛn ka riääk. Ënë të duɔ̈n, ke kë jäl puɔ̈n kɔc, yïn ë jäl thiëëk ëlä, ku nɔŋ ke cï tɔ̈ thuɔɔu thɔɔr wëdic. Ë kë nɔŋ ëdic man wän ma dhuk lɔ, ma duɔ̈n lɔ, lɔ nhiaar ëkï. Ku bï tïŋ raan ëkë. Ë kë lɛ̈k ëdic. Na yïn, nyan Malith, wuɔ̈r ë Malith, anë man aa tän nyin dɔ̈ɔ̈r. Atän nyin të cï looi në Pajɔŋ Nyaŋ ëbɛ̈n ëbɛ̈n, acï looi cït Ajɔŋ gɔɔr piɛ̈n ke looi. Ë ye luɛɛl Jɔŋ Nyaŋ ëbɛ̈n. Ana yök tënë ë diäär man thii ë tënë, na cï gɔɔr cï lueel, tɛ̈n cï ruɛɛl lueel tïŋ yïn ruɛɛl mën ë bä aŋɔɔc ë rou. Ë lɛ̈k yï kï, ke röör anhiaar kï. Na ku la tïŋ rem yï kënë, ke bïk lueel të rem yï tïŋ. Yɔ̈ɔ̈k ëmɛn, pal tïŋ. Yï pɛ̈t në juäi ke thïn. En këdun yï jäl akuɛɛr röör, na këden en akuɛɛr ke thïn, këdun yï jäl akuɛɛr röör këlä, cï ruɛɛi wä jäl kuɛm këlä. Yïn yï rɛɛc bɛ bɛ̈n akäl, ke këde bä ke bɛ̈n thïn. Jam ë kun ade, ku jam ë ka cï biɛ ka ta bän ë, yï tïŋ nya ku bɛ̈ɛ̈r yic. Lɛ̈k nyääk ku këlä, pany ke Madina abä lɔ yï pïïr. Ku na ku de puɔ̈u jɔl bɛ̈n bä nyɔt këlä, ka buk ka cä nyan ta roor, ka buk të yen wɛ̈t den en mat mɔ̈u pïïr, ka të lueth, ku bä nyɔt en moc. Moc cä nyan ta roor. En kë man, ee ya lueel ë kueer puɔth. Kueer yï lueel thok, ku ya lueel yï lec, ku lueel yï cɛ kɔc daar man nɛnɛ. Man bɛ̈ny Juaar, wun wɛ̈ɛ̈r, en bɛ̈ny Juaar, en mu padan cɔl Aliɛm Thol. Na rin ë kë cath ke ke cï bɛ̈n këlä kë, ke në kuat ë lɔc ë kan. Kë jɔ lueel asutu, kë jɔ lueel lɔ, lɔc ë röm riɛnke. Ɣɛɛr wok baai, ya yär matuur, rɛn ë man wunke. Adït atiak aa, le bï rou, ku jɔ pɛ̈l jɔk atï. Kek mïth ke bɛ̈n këlä, ai ke cï, jam cï pial bɛ̈n këlä, ai ke cï. Na ka tï kë tääu tï, acie riääk. Ke nyïïr ë bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, nyïïr ë bɛ̈n nɔŋ Aliap Koor. Acïn ya cä kaŋ nyaŋ tɛ̈n ku jiël. Atɔ̈ tɛ̈n bɛ̈n. Ke yɛn maŋ kär bä ŋɔ̈ɔ̈th. Ku an bä nyïïr ma thok ma bä ŋɔ̈ɔ̈th. Kuɛn kë bä ŋɔ̈ɔ̈th, ka ke lueel. Aka yï ril, aka cï ke Bible, acie ka ke jal laar bɛ̈n. Abuk jal tïŋ ciɛɛŋ de. Ke ma ɣɔ̈k, puk röt math wään ŋath. Cï wɔ nyuɔ̈th käpath, ku cä wɔ lɛ̈k käpath ku dhiɛl ke thïn. Wɔ tëdï kën, cï kë nɔn bɛ tïŋ bara, ë cän buk ajal abɛ tïŋ këlä. Cï kë röt math wään ŋath wun palei. Shukran, Mada, shukran. Kë thiɔ̈k, fursa bï ke yɔ̈k wek raan, bï ku jɔ ya ba, bï ku tëk cän buk. Wun a ŋɔ̈ɔ̈r raan ë cɔl Kuɔl Nyaŋɔɔr ke. Wun ë cɔl Lela Madiɛŋ Support. Yen kɔc ba kɔn muɔ̈th amiɛn miɛn, ka cä muɔ̈th në panduɔ̈n ye cɔl wun, wun ania. Ku an cä muɔ̈th në wurian. Yen anɔŋ diäär ke riɛl tɛ̈n ania. Wek aa cï ku an cä tïŋ wek cï röt piny. Tɛ̈t dɛ̈t ke wek puɔ̈th, wek abï ke nyiëëth kun aa thiaak, ku bɔ̈ piny wën ë tɛ̈n. Cän të ye tïŋ ka ke yɛn looi, ayï anɔŋ nhiaak. Ënë kënë luɔi ka ba gɛ̈ɛ̈r ke ka pɛ̈i. Ku yen wä cä muɔ̈th wek diäär pan bä cɔt, të cï wek gun wek kueer. Luɔi mathakɔl piny wä cä leec wek kë cïn nɔ̈k, wä cä muɔ̈th. Diäär pan bä cɔt, ku aa diäär pan kɔn. Yen aa jɔl wäär kɔc ë rɛn akuma, protocol dïtë. Wä cä muɔ̈th wek bäny ke rin ke diɛn adï nɔm wäär. Yen yïn dut ye cï ke guöm yɛn ë diɛn aa tïŋ raan ë cït ke wek pan wek ë jam bä rin kɔn arëët. Yan bä la 22, na nɔŋ tëdun, yïn kɔc cuɔl thïn ɣɔn ɣɔn en cï mat athuria cɔl yïn yïn ram. Kɔc daat ë nïn cä leec yïn ë moc. Wek wä thiëër kë cï lueel ë ŋɛɛr aka diɛt tɛ̈n ëbɛ̈n. Yen aka röt puɔc na tïŋ bä rɛn cï ku duc cuer ka aka lɛ̈k ë, ka ya cie röt muɔny. Na aka lɛ̈k ë yïn ë ke cɔl diɛt piny këlä. Akën bɛ diɛt rɛn ku pɛɛth këlä. Yïn ë jak ë. Acan, yïn cï ka ca leec arëët, acï ŋiɛc diɛt ka nɔŋ kë thïn ca duɔ̈t dak wei tëde ŋɛk ŋɛk ke cɔk bei. Yen, ka ya rɔt lɛ̈k ke rɛn duɔ̈t yï lɛ̈k. Na ye jam ba lueel ka cï ke bï luɛɛl, an jam ka thïn kor path, an bï wek bï abï kuɔ̈c ëbɛ̈n. Cɔk ke diɛt acï looi bï yen, ku jɔl aa wek panan ya wa ca leec, ake jur ya ku jɔl aa kaŋun ya ke bɛ̈ɛ̈i ake wek paan nɛn nïïm. Ku bɛ rɔt wo cɔɔl ë ya, buk bɛ diɛt. Ake teem ku tɛɛm ke wän nɔm diäär ku acï ŋɔ̈ɔ̈k atɔ̈ tënë, bï ke bɛ rɔt teem ke dhïc cäär, buk bɛ bɛ rɔt diɛt. Ku bɛ rɔt ke teem ke dhïc ya, bï bɛ bɛ rɔt diɛt. Ku bɛ rɔt panan bɛ̈n, bï bɛ bɛ rɔt diɛt, dhïc, wɔ tɔ̈ rɛ̈c ku dhïc. Acie ke ke bï wo ke kɛn ya, ku bɛ bɛ rɔt diɛt ya. Yen jam diɛt bï jam kɔc tɛ̈n. Kë ya kë bï wɔ lueel, wala hɔrɔ wɔ. Ku bɛ̈ɛ̈i nhial tënë, ku jɔl ɣɛn anɛn puɔ̈u. Ustaz Engineer. Ustaz Engineer. Kuna. Dun Global. Yen miɛt puɔ̈u, acïn yïk. An, go kë bɛ̈n, ku bɛ ye bï December, December, ku ye kë an, December, December. Yen, acï bä tëde, ku puɔ̈u. Apiɛth wën, raan de cɔl Paul Muthama. Në ka wun në mutu. Yen pu. Yen. Në ka wun në mutu. Yen pu. Yen apu de bɛ̈n tɛ̈n. Ana panane kuane. Ana panane kuane. Ana wun miɛt puɔ̈u cï kan akɔ̈l ba bɛ̈n ket thïn. Ana nhiam ca looi tënɔŋ keek, acie ke ya puɔ̈u. Ba liu. Kän, ënë ke ya puɔ̈u abɛ̈n tɔ̈, ɣɛn ë cɔl Puɔl Aɣɔn Gɔl. Ɣɛn ë muɔɔr Batuaar Thɔn, Batuaar Bathil. Batuaar Thɔn, yïn bï në de wɛ̈ɛ̈r yï de nyai Batuaar Thɔn de. Awan Thɔn de. Wɛ̈i Thɔn Mapuɔl Thɔn yïn lëu wɛ̈ɛ̈r yï de. Dïŋ jam. Batuaar Thɔn, yïn bï në Maŋ Thiaar thɔndiɛ̈, Maŋ Ŋuan thɔndiɛ̈. Amɛi thɔn Makuɔi thɔn ë nu wɛ̈ɛ̈t tiŋ jam. Makuɔi thɔn wun awuk ke Macɔt de jäl bäŋ. Rɛ̈ɛ̈r bä thöŋ na bäny Mathiaar thɔn wun ë jiɛɛŋ. Wo wun wo ke jël, le jël ku rɛ̈ɛ̈r bä riɔ̈ɔ̈c naŋ ciɛɛŋ raan. Raan athöör raan wo bä wɔ yïn acï këdït yɔ̈ŋ Mathiaar thɔndiɛ̈. Wa mïndït lëu dɔɔr bï gam wɛ̈ɛ̈r yam raan thöör, ku cï rɔm raan kɔn. Ën wɛ̈ɛ̈r raan dït acï Nhialic kuɛny wïc, ku wën abɔ̈ ke raan. Makuɔi wa Mayual, Makuɔi wa kuany cï dɔm Mayual, dɔm Mayual bɛ̈ny ku, ën raan raan yɔ̈ɔ̈k ke cɛ guaŋ mamumdiɛ̈ bï cɛ wa lɔ ya. Bï cɛ ya piɛth thïn, në wä bɛ̈n jam akɔ̈l ë Makuɔi, të le gäm akɔ̈l bɛ̈n, Makuɔi kï cɛ wa lɔ ya. Ku bï luɔi ya wɛ̈ɛ̈t ke lɔŋ amumdiɛ̈ luɔi kɔm Mayual kënë. Na ye dïït kɔm, ë bï tïŋ wäär ë piɔ̈u amat mënë. Na ye buɔ̈n ë kuɔɔr, ë cä kɔc ŋuac ë piɛŋ rɛ̈ɛ̈r. Bï ye guur bï na gäm wëi na kum guɔ̈p, ënë kënë cɔl la jur, bï raan la cä jur ë riɛm kɔ̈k bï wäär la yï jur, ku ba kum Nhialic, gɛm akɔm juɔ̈ɔ̈r wäär ke piny ë puɔ̈u, ku raan wäär ke jur, ku raan wäär ke Nhialic ye, ku yen wo lëu këde raan ye wäär raan cɔl guɔ̈p. Ë wäär raan dït acï Nhialic kuɛny wëi ye, ku abɔ̈ ke raan. Makuɔi wa Mayual, Makuɔi. Wa na wut amanda, Makuɔi wa, wa wën cï wa, wa amanda, cɔl awut amanda, aman kë cï lueel wun laŋ Makuɔi, cɔl abɛ̈ny aluan. Cak bï gam. Raan gam en wën awut, raan rɛɛc en ke bä bï bä la com com. Apuɔ̈u raan yam abuɔ̈k ke, ɣɔn cï bä nɔm kɔc. Gɔl mɛn kë jam abiäk arian madul kuɛɛr bï tiɛɛr aluny puɔ̈u bïn kɔŋ ayï. Akuɔi rɔɔr karian, rɔɔr karian dïn cä laŋ atöŋ awä madul kuɛɛr. Akuɔi rɔɔr karian, ya ka ja bɛ̈ny malal. Ya ja bɛ̈ny malal wɛ̈t jamda wun. Ë tuŋ gɔl mɛn dït la thɔn dït dït. Rɛ̈m jɔl, rɛ̈m jɔl aluny puɔ̈u ka tiaar. Ë luɔi raan dït acï Nhialic kuɛny ye, go abɔ̈ raan. Makuɔi wa Mayual, Makuɔi, Makuɔi, wën me cɔl raan dït bɛ̈ny. Ënë raan kɔn lɔŋ ke la rap ke bɛ̈ɛ̈i pan abï man. Me cɔl cï röm jɔl ya, ku cï lɔŋ ke ye la ke le ke ya ke bɔ̈ wuɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Na le tïŋ bɛ lɔ waar ë Makuɔi, ku jɔl jam ka bun ke kɔɔr akur, ku jɔl ke tëëm, ku ke jɔl bɛ̈i në thɔn amal ku wëë jɔŋ ë tïŋ. Makuɔi ënë cï abiɛɛr wai, jɔl a tïŋ, ënë ku waar ë jɔl a thok, bï a moc bï moc ku cï rɛ̈ɛ̈r. Yï wɛ̈ɛ̈c piny ë cï piɔ̈ɔ̈th piny ë wundan cɔl Rumbek, ënë kë cï wël Makuɔi. Ënë kë cï wël Makuɔi kɔ̈k, ku kë wä bä wai, kë wä mɛ cɔl bï cä wai. Ku jul abiɛɛr wä ka tï, wo biɛɛr ya piny wä ka tï. Ë jam jam mɛ ya, ku jam cɔl wun wun na ba ba ka ni cɔl wun. Ago la ka wun Makuɔi ba ë ke, ba jam. Ë ma rɛ̈n ye cï Nhialic kuɛny ye, go abɔ̈. Thank you. Aye. 2 minutes. Jɔl a thuɔɔi panɛdɛn ajiɛr, wek acä muɔ̈th. Ku riɛnkiɛn ɛn ë cɔl Bol Dhërwa në Col Bol. Raan a thuɔɔi Pathɔɔl, kɔŋ thiin. Wek acieŋ wedun, Ku Dut acie wär yen yök. Dut akoor röt, wɛ̈t karou ala cök, wën cɔl kɔc kedhie, ku bɔ̈ wën cɔl Macol, ku nɔŋ wën dɛ̈t ë cɔl Guut, yen ë wär yic Dut, ku mandith kaar ba cï mɛn Dut. Ke yɛn të röm wok kuluru, wëlën kan ë cɔl Madol Akut, ca da nyaai thɛɛr, abɛ̈n 2007. Goku jɔl wok, Dut ake riääk Dut atɛ̈ɛ̈n. Jɔl nɔn ë cï bɛ̈n lɛ̈k, bï a jal aluk ba jal rɔm medan yic, ke yen yɔ̈ɔ̈k ënë meth kɔc yiic. 2007 pɛɛi tök. Bï jal a liir ë man thiin ŋö bï riääk kɔc yiic. Yen ë cɔl anɛl ka rin ë raan riääk kura. Jur a liir raan bɛ̈n ŋö raan jadid la bɛ̈ɛ̈i kura dïït den ë final. Në raan adak puɔ̈th ya, ku yɛn dak puɔ̈th ye. Awën lɔ riääk ŋö acï kap bɛ̈n nyaai, ku na ye dɔm kura, na ye riääk adɛ. Ku ja tïŋ ka, ka la ku puɔ̈k ku akër ë thiëëc. Thiëëru, ke yɔ̈k jam Juba, ke yɔ̈k library, ke luŋ mathematics. Ku yɛn ë tɔ̈ tueŋ, ke ja kɔc ë kɔ̈k ke tiŋ ë looi ë yic rɛt. Ku yɛn ë këdiɛ̈n nyaai yɛn, go jäl yïn ku nyaai ë maŋɔn cä kaŋ yök kɛn. Në raan bï cï röt la thiëëc, ë dɔ̈ɔ̈r ŋic thïn. Ku de ku rɔm wizara ëtɛ̈ɛ̈n physical infrastructure, an ë lu road and bridges, ku yen ë lu tuŋ karba, an ë civil engineer, an atëde riɛndiɛ. Në raan, ku wacï bɛ jäl tɛ̈n, ku de ku buk thök bɛ̈n ë tɔ̈ nɔm tueŋ, ku bɛ röör löm jam an, ë cuk ŋiɛc thök, can cï ŋiɛc gɔ̈t, löm kɔc jam abï löm bei. Goku lɔ luui, ku tääu nɔm tueŋ, ku ye kuany yen assistant director. Të can ë ja deet thïn raan. Ke yen, mɔ̈n cɔl Dut wek, wek kɔc nɔŋ Dut, ë raan ë ciet, lakin tuɛ̈nde cï puɔ̈l lɔ nhial. Ë mär mɔ, käm luɛl mɔ, ë jam Bol tïŋ Mathiaŋ, ke bï a thiëëc, arë dɔ̈ŋ piny tap ke ye, ë rɛn cök ke jɔl jam kënë muɔnyde. Yen ka në kë cï looi, wa thiëëc Dut, akë yïn ë bä thiaak bä yök kadï? Go jam ë ruɛn bä looi ka cie ruɛn bï dhil kɔc rial ba. Go jɔ yɔ̈ɔ̈k Dut supremacy, luel wa pan ŋö kɔc wa nɔm pan, kɔc aa ruai ku rɛ̈ɛ̈r ŋɛɛr pande, ku ruai kɔc ku rɛ̈ɛ̈r ŋɛɛr dale. Yïn ë nɔu nyan path cï lëu bä yök cï röök. Ku puɔ̈c cï në cï bä puɔ̈c cï në kuöm, yïn cie raan pandan alɛ. Ku jɔl a tïŋ ku jaŋ yic, tɔ̈ wɔ ɣɔɔc wɔ tɛ̈n. Ya wɔ ke le yïn tïŋ yïn aba kony, ku na cï kɔŋ gal du piäät bä, ke cï bï ŋɛk këde jal a bɛ̈ɛ̈i, du pan wɔ kueŋ aa cï bɔ̈. Ku wɔ jɔl ɣɔɔc wɛ̈ɛ̈r, wɔ ke ɣɔɔc wɔ, wɔ ke lɛ̈k a ku jɔ wɔ bɛ̈n ke jam ë wɔ cä cï piɛth ku bä jam ɛn, ke yïn mɛn ka lëk yï wɔ du ka tɔ̈, jɔ jal ka lath. Wɛ̈ɛ̈r bï wä ke aba jal tɛ̈r gal ni. Ëtï, yɛn Dut akoor, ku ka bar puɔ̈u, ku käŋ luɛɛl mɔɔny, ku kë cï lueel aye looi. Aca yök ë meth, ku meth agut man tïŋ koor ë gak caaw ye tïŋ ye kë ye në dïït, ë cam ke kɔc yic. Can wën cïn ke Dut, ku yen ë raan path. Yɛn ë cän yök Dut ënɔŋ ke pɛ̈th cï yök thïn. Tueŋ, të nɔŋ ë mïth aa cï tɔ piŋ ka ke cï wok cä yic Juba run wɛ̈ɛ̈r, ë kë cï pial piŋ ë bän ka miëth cin. Bï ka ke thäk kɔ̈u. Dut ë jaŋ ka ke cïn ë kɔŋ ke nɔ̈k, guɔ lɔ mïth ka cï bɛ pïïr, jaŋ abï pïïr. Mïth ka cï bɛ̈n pïïr. Tiŋdiɛ̈n ca thiaak ë nhiaar ka piŋ, nyan Agɔŋ ë Col, nyan dan Athɔɔr baai tïŋ. Ë dhiëth ë tën thaak. Ku guur ë baai tiɛŋ ye, ku cï wok bɛ̈n, ë cï pɛ̈c. Ke nyïïr kuan ë bɛ̈n thiaak baai tɛ̈n, ë ɣaa nɔm keek looi. Jam de piɛth tïŋ tïŋ tïŋdun, guɔ lueel tïŋ yen akɛc thuk, ka pan wäk ayï nyuc, ku jɔ lueel nyin agɔk ënë thiak, ku la bɛ̈n Nairobi, ku thiak wëlën madöl ë wäär. Kë jam ënë bï la thiëëk ba ya. Ë tïŋ, tiɛŋ ye, ë dhiëth ë tën dhäk. Kë jam, tïŋdun abï dhiëth ë nyak, abï cɔl ë jɔt, ku na cï dhiëth nyak ëlä, kɛn ë tuɔŋ pan Makori. Thiäŋ ë acï ke nyïïr kadiäk ke jiɛc, acie ke rɛ̈t aa looi. Ku cï jam ë kat tïŋ mɛn ë jam ë mɛn ë jam lec, lec ken lueel alä jam kɔc aa tɔ baai ë tuur ë jam. Ke jam kɔc aa tɔ thïn der ku jɔl aa kɔc dït. Yen ka bɔ̈ jäl ka kɔc, ka ba jal yen ke ticket, cap ma ka ba yen ke. Adï. Ke wek, yïn ë jiëër, muɔny wël raan ë ciëk, ma kë raan wël ë jam, ë jam ɛn ë ciëk, ku cɔl raan awur nɔm ka war nɔm ë riɛnkiɛ̈. Dut awär nɔm ë yom. Lakin yïn ë piööc ë moc. Raan ya moc, ee raan wën tïc kɔc yiic. Na cɔk a wël ke lueel, ke ŋɛk en ë bï bɛ̈ɛ̈r. Na lueel kë looi, ka cï jam ɛn ë meth. Raan ënɔŋ nyin wut ruac, cɔk ye yïn man ë tiŋ ciëën wala man thïn koor, ku nyindun en tɔ yï ë riɛl nɔm ke ye lëu yïn cï jam ɛn ë meth. Yïn ë thïn, ku looi kë cït ke ye lëu. Alë bï du looi. Yɛn kɔc raan ë wär India ayï gɔl, ë ka wär yic, lakin dut cä gam cïn ke ya, na de yen cï kuec, ku cï nɔm ba. Ku kë tɔ̈ tɔŋ wagar, ruääi ke rëër gɔn. Pan wën aa bä thiäŋ keke pan ëtɛ̈ɛ̈n, diëër. Kek aa kɔc kuany röt kak, ku acï röt yïn kɔ̈u baai de tuur, Rwanda ke ke cie döt kɔc rial baai. Ku ka nɔŋ wɛ̈ɛ̈r, dama Mayɔm Thuɔɔr en kɔŋ gör aköl ya ɣɔn. Agut puɔ̈r akëlɔn jɔ thiaak ajiëër, ë wën Mayɔm Thuɔɔr yïn nyan wäma thiaak. Të cï cïn cɔɔl wok aa cieŋ woduk, ke wok aa lë buk rëër lɔŋ, ke wok pa ruac duɔ̈n ya. Tïŋ. Ke yen, acïn kë cït lë bä lueel. Ku ciɛɛŋda wodun acie këda waarou, aa ke pan ë cɔt ëbɛ̈n, ku jɔl aa muk nïïm ëbɛ̈n, aa lë bï cieŋ keke wo ëbɛ̈n, kek aa thuɔɔc ya, ë kaamda wodun, ë kɔc bä ric ëbɛ̈n. An cï bï jam arëët, jamdiɛ̈ bï thɔɔc tɛ̈n, ku ajiëër, aya lueel, ajiëër kekë muɔnyde du, awiëc bä ke la nyuɔ̈th baai ëbɛ̈n ye Juba. Në kaam ciɛɛŋdiɛ̈ ke ye. Anhiaar ënë bïk rëër, bï pan wundɛn jɔl a bɛ̈n, bï ke jɔ yök. Agut aköldɛ, shukran. Wek aca muɔ̈ɔ̈th, cuk ë jërou. Pan bä cɔt, jɔl a pan ë röör. Bï ya ke jɔl alɛɛc. Wa bï jɔl kaŋ cath. Ee kë abä kaŋ jɔl alɛɛc dɛ̈. Yɛn, wek pan Makuëër, wek aca ke leec, wään cakë luɔi nɔmduɔn, ku jɔl a wɛ̈n mïthduɔn. Wek pan Macuɔth, ku jɔl a diäärduɔn, wek aca ke leec wään cakë luɔi, man ë cɔl Dun Makuëër. Ënë ya piath de kan nɔn nɔŋ kackɛn, bï kɔc kɔ̈ɔ̈c kekë ye gut cï tɛ̈ɛ̈n. Wek aca ke leec, an bï tuɔ̈c lɔ wek both, especially wek pan Makuëër. Yɛn athör wään. Yɛn wek pan Aruɔ̈k, wek aca miɛt miɛt. Wek aca ke muɔ̈th, wek aca ke bɛ leec. An acï puɔ̈c aa yïn ruääi ë tɛ̈n, yɛn adek. Tiŋdan ë ka nɔŋ kɔc ke cï kaŋ kuɛ̈n. Ku na ye tik aa kënë Nhialic, cï man acï wään ë Jɔn ë lueel, kënë cï rɔt lueel bäk bɛ̈n tɛ̈n akäl. Yen wek acï ruääi, ke kɔc ë cɔl kuɛɛn. Acän bä rɔt jal cäät, an ë raan ë cɔl Athɔl, wä ë cɔl Manyaŋ Magɔm, an ë mɔnh kuɛɛr, an ë mɔnh thiëk, thiëk Mariam Kuɔl. Në thiënda yic ke wo kuɛɛr, ee wïc thiik ë wïc thiik, ee nɔŋ atɛ̈n akäl. Ku jɔl amɔ̈n jɔl bɛ̈n, ku cä nyam jɔl bɛ̈n të thiëk. Ke ya wun dït kɔckë, Ku jɔl bɛ̈n a bɛ̈ny ë pɛ̈n yic ëtɛ̈ɛ̈n. Wek kɔc cɔl Nhial Nhial ku jɔl a Pakam wën cï bɛ̈n ke wek. Ku acä ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, ku acä ke nyuɔɔc ë rin ajiëër. Nɔn bï wek nïïm pen tënë akan, wek aa rin ë wɛ̈t ajiëër. Yen acän wek nin, wek acï aa Pathai, wek aa ke dhuɔ̈k kuɛɛr. Na jɔ dhuk, na tëmë këde bɛ̈ɛ̈i ɛn yic, ku yɛn thur na cï yiëk raan, aye ke lööm, ë ya wɔ meth raan ë cɔl Duk. Acï kɔc ke ya lueel ya ke engineer, tɛ̈kdä, ke dhorou, ku buɔt ë cï lëk ku Duk, ke cɔl engineer ë ya kunu. Ai pan Pakam ë tuuc, athöŋ ke raan ë ŋör kony nïïm, ŋör ŋer ŋer ŋör nïïm. Yïn raan ë ɣɔ̈k röt, ku jɔl aa kɔ̈k pɛɛr kɔ̈k ë ke looi käk tëë. Yen acï jal lɛc nöm kɔ̈k pɛɛr bï jal a cɔl engineer. Na nɔŋ raan ë muɔɔr ŋat nɔm cɔl wei cän, ke yen raan ke engineer. Yɛn, rɛ̈c bä dhuk tueŋ tɛ̈ bä lɛc bä kan bɛ gam. Alɛc wec bä bɛ gam, raan ë cɔl Duk ë wec bä yiëk ë. Yɛn yïn, Nerida, mabruk. Congratulations. Në tiŋdu puɔth en ke tïŋ, buɔth cök, ago bä këdu dhil. Kënë, can yïn de yärëdu. Kënë ya muɔc kan wën. Rëndë, ë jël bä bɛ leec alɛɛc ŋuan. Ku bï jam jɔ ben jɔ thöl wën zaman. Ë raan ë cɔl Madol Akuet. Ustaz Benjamin. Athok kɔc arëët. Wek Pakam, ku jɔl aa yï kuɛɛr de ke cɔl a. Ustaz, të le wek rɔt cï bär tënë wo, ayï nyuɔɔth, Parwaida, ku jɔl aa luel pɛɛi ke looi. Zaman ë kɔc ke bɛ̈n piny, ku cï wo pɔ̈ɔ̈ny arëëdï, wo dut kan, ku jɔl aa Bol ë tɔ̈ tënë, ku jɔl aa Pɛ̈i ë tɔ̈ tënë. Wo wek ku tïŋ ke ye wuɔɔrda, kuc cïn wo pɔ̈ɔ̈c, yen cï wo ke bɛ̈n ë cït pïïr ka, yen cï wo ke ya looi. Yɛn ayuc ago alɛɛc wek ë jal kuɛɛr, ku jɔl aa Pakam, ku jɔl aa Atual Kuany awën cï muɔc thok. Ku jɔl aa ye raan ëbɛ̈n, raan cï rëër ku guur ë bɔ̈ nïïm, ë nyiɛɛn ë cɔl Madol ë yen kedï. Ë wäda, ku abun, ku atuany dït jiëc, ye ba luaar. Yen ë cï wo nyiɛc pɔ̈ɔ̈c, yen mabruk abuna, yen ë jɔ cɔk cï yïn. Këdu yen cï jɔ thök, acïm kënë bï kɔc tɛ̈n, yen cï jiɛt ë kuɔc. Yɛn yïn ajiëër, ala cï engineer ë jɔ thiëëc ë tïŋ yen ke cï ciɛk, ku yïn cä tënɔŋ ŋa, ku cä jɔ guɔ bɛ tïŋ në piɔ̈u ë deek dï. Kë yiëk bä lɛ̈k yï cït, cä dut tïŋ cï puɔ̈u miɛt thïn. Yen ka na bɔ̈ pan wun de ke dut akɛɛc de yök wën diɛ̈. Na bɔ̈ pan wään de ke rɔt nɔm ke dut abɔ̈ bei, na ke yïn nyaŋ piny. Cä tïŋ cï puɔ̈u miɛt thïn. Aköl, aye ka thɔ̈n yïn ajiɛɛr. Kɔn dut liec da, liec de dut. Kɔn liec bä tïŋ yïn. Yen, aɣɔn raan bɛ̈n tënë miɛt ku, acïn raan thöŋ ke ye mukau. Jäl kɔc cï nyandɛ, ku yï kɔc cï thiëëk nyandɛ, awär bɛ̈n ë dut, kɔc cï guɔ tïŋ. Ënë rëër dut kan yïn ajiëër, dut anhiaar raan ëbɛ̈n. Acï ke wo kor, abï röt duöör yen tɛ̈n. Ɛn yɔ̈ɔ̈k ba tïŋ yen, ya kën lɛ̈k wën an yɔ̈ɔ̈k tïŋ bï ŋic. Ku cä piɔ̈u ë tënë, ayï ku bï naŋ run ka dhïc, yen ka ye döt. Ye ba thöni, na lɔ ruɔ̈n tök le thök, lɔ run ka rou lek thök, lɔ run ka diäk lek thök, lɔ run ka ŋuan lek thök, ku jɔ bɛ̈n run ë run 5, ku ye dut kɛ, ka jiɛl a jäl le wek Pakam, ka jal cɔl ë can ë wɛ̈ɛ̈t. Kɛn a luɛl, në kë ɣɔn ë lueel ke col ŋuan lueel, ŋɛk ë tem, ë nyuc atem këden ë ciɛɛn yic. Të cï piŋ, acï pan ë wun acï mum, ku acï mum, bï jɔ thɔn aciër wek ka ɣɔn kan. Ënɔn ee thɔn ë yïn aciër, bï cï piŋ du tënë, bï cɔl kɔn rɔt geer. Wɛ̈ɛ̈t ca bï thök ëtɛ̈ɛ̈n, wek kɔn wëu acä ke lec. Ka ri diäk, ku jɔ Rumbek North, Rumbek East, ku jɔ Rumbek Center. Wɛ̈ɛ̈t ca ke muɔ̈th, në rin kɔc kuan, ku nɔm në dɛn looi akäl, ku në man jël ka tut, në man dït, ku jɔl a në madam de. Wa ba kan luel tueŋ, luel kë piny. Yïn raan kuc a, ya në thut, mana, ya cɔl du Mathura, o bɔ̈ në tök. O du Sawar, o du Kandara, du në dït kɔt arëët. Ë du ë tɔ̈ lel ka. Yɛn a nyïïn päŋ arëët. Sudan. O da kɔc kë. Na wɛ̈ɛ̈r ë cɔl du Makuër, wɛ̈ɛ̈r ë cɔl du Makuër, ë run apiɛth, bä röt wa kënë mɛ̈ɛ̈k bä ke lor, ya cɔl du Mana. Ë jɔ bɛ̈n tem thïn, wɛ̈ɛ̈r ë tem ke Makuër kɔn. Fa Dut, ë wak yïnda, wo ɣac rëër arëët. Aniɛth bɛ̈n, na raan cï jam nhial ka ma path anïïm tak bɛ̈n. Na lɛ̈k kɔc nhial Dut, le ma path ŋuan yiic. Na lɔ pen, le ma path ŋuan yiic. Puɔth cï nïïm, Rumbek yic tɛ̈n, Rumbek yic tɛ̈n ŋuan cï nïïm. A wo ɣa lɔ tɛ̈c, a kär bac, a wo ŋɔm bɛ pac pei, në kɔc Rumbek yic tɛ̈n, ka tɛ̈n yɛn. Rumbek, anɔŋ yic kɔc wac, ku kɔckë ciɛɛŋdɛn ëbɛ̈n. Wala kɛn ë kë looi ëbɛ̈n aa ca lɛ̈k mapäth, cï la ŋɛk ke looi röt tɛ̈n. Bï bɔ̈ makɔ̈u, ruk nhiaku. Paan ya, anɔm jam ë tän thïn aniɛn cï wok bɛ̈n wek cï gam wek security advisor. Acie naŋ këde cï bɛ̈ɛ̈r, cï bɔ̈ bɛ tök, cï jal ɛn ë gam bï baar. Yen cï cɔl tɛ̈n bɔ̈. An, ya bï wok cï gam, acuk lueel acan buk rëër wei. Ku ruan looi tɛ̈n, ë ruan cä gam man nɔm thiaŋ. Ë ruan cä gam man nɔm thiaŋ. Na gär athöör, ënë kɔc, ënë Rumbek, ku na gär Pakam, ënë Nyiriɛl, ku na gär Rumbek Center, ë nɔm bä cɔl Awut, ku ë nɔm Madhɔm, Awut Pei, ke tëde cï wo liu thïn. Yɛn bɔ̈ nhial cï gam, yɛn cï nhial lueel, raan bɛ̈n cï jam ënë. Acan naŋ ë cïn mufrut ba nyuc thïn, buk bɛ̈n naŋ kursi diɛ̈ tueŋ tënë. Acan ëmɛn ë bɛ̈ny thïn agar tɔ̈ tɛ̈n, ke wek makɔ̈u. Ku yɛn ɛn bï puɔ̈u, acan bɛ̈n ruan kan, aca duk. Kuan cï puɔ̈u miɛt wek kɔc wän ca nyiɛth invitation, cak a tuɔ̈c, go bɛ̈n. Cuk röt wek pan Makuër Gɔl. Cï rɔt lɔ̈ɔ̈r thom, na lɔ̈ɔ̈r. Wun ke biɛt. Cï kan tɔ̈ kuöt tɛ̈ɛ̈n, ë yï bï jɔ piɔ̈u kuöt. Thank you. Nyɔk bï Pagɔl. Ye tɔ̈ kaam ë yïn dhiëth, ye tɔ̈ kaam ë wun, ku yïn tɔ̈ nhial duëër. Yïn tɔ̈ nhial duëër, ku bäk bä pïïr wën. Na pïïr bä duɔ̈n. Wun abï muɔ̈th. Të kɔn tɔ̈ pan röör pan. Wek wun kɔ̈k aca muɔ̈th bɛ̈n, wek mɛ̈thkua, wek wɛ̈t mɛ̈thkua bɛ̈n. Ɣɛn ë Mabuɔɔr Panada, Panajuɔɔr, Panada. Wek bɛ̈n, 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 wek aca muɔ̈th ë piɔ̈u ciɛɛl. Yen, abï jɔ bɛ̈n kuɔth, ku kuat bï tɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n. Abï na, wän aba buɔl aca muɔ̈th. Wän ë tëë, ya ca kɔɔr ke muɔ̈th. Wɔ, bï ka dial. Wala kɔc dial bï dial. Engineer. Wun Makuur Gɔ̈k. Mama Kër. Jero Ete Wut Christian Brother. Yen jam bï looi Kore. Jam bï looi Kore jana. Engineer Garada. Data biata wun ko da. Garada Mama Kër. Mama Kër ka di jak kena kena. Ayo. Engineer Gadieta. Ɣɛn wun Mama Kër. Engineer. Wek cï lueel tɛ̈n ë bän, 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 bän. Aa wël path arëët. Ku raan dɛ̈ kɛ̈ɛ̈r arëët, ee yïn dun ë kuɛth. Yen ë të jɔ tïŋ dun akɔ̈l, ajai ë bï tïŋ jai arëët. Yïn bän dun akɔ̈l, të jɔ tïŋ ku jɔ buɔɔu, të jɔ tïŋ. Jɔl ayic. Ku luɔi an, ë ka, ë wä mar ba jɔ piny piɛth. Engineer, ë kë bï wɛ̈t ë? Ye? Ye, kë piath arëët. Warning, warning. Good night, Lord. Ye. Abï jɔ dac lɔc. Warning. Abï jɔ dac lɔc. Ye, këde alueel, bï dut kën, dut dït cï bɛ̈n bɛ̈n kɔ̈k. Ënë bï dut wɛ̈ɛ̈r kɔ̈k kën. Kun ku wä ŋak ëbɛ̈n. Wek wäär cä bɛ jam tëna wek bɛ̈ny, ye bä wäär. Nhialic atuk kɔ̈k kärɛc.